Pakai thenson hiche in hi asung a nang hung cheng jingin. Lhagao lam vai te khomuna mun, na loupina i ponna mun hihen. O van Lhagao Theng nang ka ngai uve, na lhen chom houbung mi thengte. Hung vaihom in hiche houbung sunga, na loupina kiphong jing hen kumkho. Na lhachapa kisepdohna hihen, hiche houin theng hi. Thilpha bolna tong kisepna mun, thudih thupha kiseina mun hihen. O van Lhagao Theng nang ka ngai uve, na lhen chom houbung mi thengte. Hung vaihom in hiche houbung sunga, na loupina kiphong jing hen kumkho. Lunghei lou te, lungheina mun hiding in kahin lhan uve. Na thu na la hing jing jing hen lang, kithong jing hen, na vahchoina ogin. O van Lhagao Theng nang ka ngai uve, na lhen chom houbung mi thengte. Hung vaihom in hiche houbung sunga, na loupina kiphong jing hen kumkho. Hung vaihom in hiche houbung sunga, na loupina kiphong jing hen kumkho. Chuna kin gona ngailutna neitah a hung kalsong ho jouse nabonchauvin jingkah pha. Tuni program kimanna diu neokhat hin phonglhah inge kati. Baptist Church Tengkonphai KBC Gambih number 3. Pathen henga houin thensona kin gon. 23rd October 2025, Vanghom ni. Amun, Tengkonphai Baptist Church Compound. Aphat, nidan 10:30 jinglam. Dedication Minister, Pastor Thangminlal Haokip, Pastor KBC Gambih number 3. Kot honna, chule ribbon cutting ahin, song hondohna kin Minister pan ahin lah ding hintin. Jou teng chule houin sung program ana hintin. Phat patna la, houbung la number 4, Vo Pathen Chungnungpen, ti la ina sahkhom dingu. Chu hung kichai teng le phat patna tao. Pastor Thongchinglen Touthang, Pastor Central Church, Molkon Bazar, aman phat patna taona ina manpi diu hintin. Jou teng le lemna thuseina phat, Pu Tilsei, houbung Head Deacon. Maicham semna Pi Kimneilhing Inpinu, Labung BYD Tengkonphai. Hiche sunga hi maicham koinom ho a dinga jong maicham koina ding hung kigong ding ahin, maicham koi nom ho jousen maicham ina koi diu ahi. Kimtheng eilahpeh diuva tunia dinga Minister, Pastor Thangminlal Haokip, Pastor KBC Gambih number 3. Special number, Golhang Lamminlal, report, Pu Ngamkhopao, Building Secretary. Kipa thusei le thilpeh phat, Pu Paongam, Building Chairman. Houlimna, KBC Gambih number 3, number 2, aban le number 19. Amaho banban cha hung kilhah uvin tin. Jou teng le Reverend Henjalin, KBC Gambih number 6 Pastor, aman jong phat chomkhat ahin lah ding. Jou teng le haosa ho, khojet khovei eingailu a hung kalsong ho, haosa hon phat aman nom uva le amaho phat hung hi in tin. Jou teng le Civil Society Organization, CSO ho, Kuki Inpi, KSO, chule adang dang, amaho phat hung hi in tin. Jou teng chule thuphon phat hung hi in tin, Pu Thenjang, Hopsom Deacon, aman phat ahin lah ding. Chule phat lhahna, la houbung la number 28, Pakai phattheina, hilai na sah khom diu. Phat lhahna le an neh taona. Chi Pastor pa hung lhung e ti kit uvin le, ile khel kit diu tam. Tuin houin kotbul program ti mai tau hitin. Hiche phat song hondohna kin, chutah le ribbon cutting phat hi tunia dinga minister, dedication minister, Pastor Thangminlal Haokip, Pastor KBC Gambih number 3, aman ahin lah ding ahin. Tuin mipi ho jouse jong ana ding khom u hitin. Chutah le hilam, nahung, lungset tah hilang houin lang hi ihin nai jep uva, aban le hiche lai Pastor pan phat ahin lah sung hi ijao khom ding uvin temna kahin nei uve. Tuin dedication phat, song hondohna, chutah le ribbon cutting phat hin la dingin tunia dinga minister, Pastor Thangminlal Haokip, Pastor KBC Gambih number 3, ama phat kahin pe tai. Jong ham tin, keiman thinglhang lam kave. Van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi jong ahi. Revelation bung 3 chang 20 na, ven, keima kotkha bula kadingin, kot kakiu jingin, mi khat touvin ka-ogin ajah a, kot ahon ahile, keima kasung lhah a, ama chu an kaneh khompi ding ahi. Chule aman jong keima an eineh khompi ding ahi. Houin thah kisadoh hi, amithengte dinga, ama houna mun ahin, avahchoi lasahna, amiten alenggam kelet bechehna, na itoh nau, Pathen choi-atna, Pathen panpina, tuni nikho in, Baptist Church, Tengkonphai, houin thah, chule hiche building hi, tuni, keima Pakai lhacha, Pastor Thangminlal Haokip, KBC Gambih number 3 Pastor in, tuni nisim 23, Vanghom ni, October lha, Pakai kum 2025 nikho hin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin, kot honna kanei tan ahi. Mipi hon khat deng soh kei chu. Aban teng le chilang ahin song aumin, hiche hi keima in hondohna le simphongna hin nei kating, taona khat kanei le, ibonchauva hi mipi ho jouse in ilut diu ahitai. Ong ing kate. Tengkonphai Baptist Church, KBC Gambih number 3. New church dedicated to the glory of God by Pastor Thangminlal Haokip, Pastor KBC number 3, on 23rd/10/2025, Thursday. Chutoh kilhon chun hiche laiya song ahin, chule hiche houbung in, houin thah lutna, Pakai maicham ibelnau in mun, hiche hetjingna dinga akoi song hi, keima Pakai lhacha Pastor Thangminlal in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina, handohna le hondohna kanei toh kilhon in, hiche hi Pathen loupina kiphonna hi jota hen, keiman taona hin nei ing kate. Insa Pakai apan lou le, insa hon panna beiya asa ahin, khopi ngah a Pakai apan lou le, kho ngah pa mohseh a jan hah khovah ahi. Hibang chun Pakai mihem khat in, in hi asa ahin, hinlah achamkim keiya jona eipeh uva chu nanga bou ahin. Tuni in jong naphattheibohna, Tengkonphai Baptist Church houbung mithengte in, nangma kipah le lungmonga kahoukhomna diu, chule hitia chu navahchoi la kasahkhom uva, nangma kathangvahna diu, kachoi-atna diu mun kilemtah tuni in tha le jung tampi sum le pai lut ding ahin sah uvin, tunia Pakai nangma min jal a naloupi kiphondohna dinga tuni in nalhachate cheng ahin, chule king le kanga houbung mipite ho kahiuvin, tunia hiche lutna chule nangma thangvahna kapeh nau nikho ahin. Hichun Pakai, namin jal in kot honna kanei uvin, chule hetjingna dingin hiche hepa song hi ahin tung uvin. Hijeh chun Pakai, hiche amu chan uva houbung mipite a dinga jong naphattheiboh channa hijo theina dingin, chule Pakai, nangma loupina kiphonna hijo tahen tia thucheng hijat chu chonset le thina kanom lai uva, athisan manlua ichodoh uva, Nazareth Jesu mina katao u ahi. Amen. Ibonchan ilut soh kei u hitin, program abanban a ipat kit u ahitai. Phat cheh a kamit teni a kavet jing a, kalungthim a kagel jing jeng ding ahi, ati. Pathen phattheiboh peh uvintin. Tuin, phat patna la, houbung la number 4, Vo Pathen Chungnungpen ti la sa dingin boncha in kikhom tauhite. thei nei uva, Tengkon Phai houbung in, hitabanga nangma honna ding, vahchoi la sahna ding, taona neina ding, chuteng le kin theng loupi tahtah te ho, le chuteng le na thuhil seidohna ding, phondohna dinga khat le khat alhasam ho kitilkhou tona ding le Pakai, lhagao mangthai dinga huhhingna ding mun, taona mun, nangma kahouna mun ho ahin sahdoh thei uva tuni nikho a hi Pakai, asunga lut thei tah nei koi jong kakipah uvin nang kathangvah uve. Phat masa in, hitabang houin jong ana nei jou pouvin, Pakai, khosung, houbung sung nangman phatthei naboh in. Nangma houin sah ding khohsahna nei ijat ham khat lungthim a konin Pakai tunin hoitah a kisadoh thei tan kakipah uvin nang kathangvah uve. Ka Pathen, ka Pathen, tuni a hiche houin theng handohna, katdohna kahin neina ding uva hin, program a kimangcha ding, vahchoi la sa ding henlang, houlim ding, thusei ding, tilkhouna thu hijongle ijakai a, program a min chong henlang, amin chong lou, houlim ding hijongle, nangma in kabonchauva phatthei neiboh uva, kaphat nau a pat na, achai geiya nalungsetna Lhagao Theng a neiumpi uva, neipui ding min tin, na Pathen in na panpi nahi hen, lungset them ka Pakai Nazareth Jesu min in kathum ahi. Amen. Lungmon umtah, Pathen anga phat jouse thandohna taona ineipi uva Pastor pu, ama chunga kipa thu isei uvin, tuin lemna thusei dingin Pu Thilsei houbung head deacon ama phat napeh tauhite. Amasapen in tuni kin gun ho lolhinna eimusah u le phat pha eipeh u, chule eiho jouse damna eipeh u chungnungpen Pa Pathen chu thangvah in umhen lang, houin eiho kakipah lheh jeng uvin. Tuni Tengkon Phai houbung KBC Gambih number 3 kin gonna a toh ding tham ding, kin le dam khoh tahtah nahin dalhah uva, ngailutna sangpen a houbung, tuni kin gonna ngailutna sangpen a hung pang, amasapen in, tunia kin thempu in panpi u, Pastor Thangminlal, KBC Gambih number 3, chujongle atohkhompi Center Church Pastor teni, chule KBC Gambih number 3 Executive Member Chairman le tohkhompi, chujongle Gambih number 3 sunga kiloikhomna a houbung head deacon le tohkhompi ho jouse, chule Kuki Inpi, KSO, lamkai adang dang ho jouse, tuni hi, tuni nikho, nangho jouse, kin gon ho jouse, nangho a kona lolhinna aum jeh in, Tengkon Phai houbung mite thalheng in keima in, nangho jouse, mipi jouse, kalemnau, kangailutnau, nabonchauvin khohchet in salam kabol uve. Kakipah lheh jeng uvin, chujongle tunia hiche kahin toh sung uva, sum le pai a kithopi ho chunga jong kipa thu kasei uvin, chujongle mistri ho chunga jong kipa thu kahin sei uvin, adeh deh in, hiche kin gon kona asunga, hiche chunga light ho le fan ho, chule light ho jai in chopi ho, eiho kiloikhomna Gambih number 3 houbung ho, Pangyang houbung in, fan ni in choipi uvin, chujongle Saya houbung in fan ni in choi, in tup, in pe uvin, chule Salem Saikul Church in dangka 10,000 in pe uvin, chule aban in, Salem Molkon Bazar hon jong, hiti chun, ojang chun koyang ni in pi vin, Molkon khopi in jong, hiti chun, fan khat in pi vin, gampum ahin, khonung pha, mun nom ahi. Hiche toh khompi, deacon ho, khohsah le jal hin tuni in, in ho, in gun ho, jouse hi, lolhinna um jeh in, tunin gampi sunga, Pathen na katoh, lenggam katoh khompi, deacon ho le, atoh khompi ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in, houbung mi thalheng in, houbung mi jouse jong kakipah uve ti chu phondohna kahin nei hin tin. Chujongle tunia, kin na hung pang ho jouse jong nabonchauvin, kipa thu kahin sei uvin. Hichun houbung hi neocha kahi uvin, kho hi, khopi hijongle, ami, a in a hi mi kalhom uvin, mi jong kalhom uvin. Hia chu, amun amun a, u le nao tamtah in, in kithopi uva tunia hi, hichea hi, Tengkon vangkho mite in, atonsotna Pathen kahouna ding min sahloupi jiuvin, tunia sum le pai a hung pang ho, chule nei le gou a hung pang ho, thu le la hung pang ho jouse chunga, naboncha chunga kipa thu kahin sei ahi. Chujongle tunia, na kin na dong tamtah ho jongle, hitobang ngailutna neitah, Tengkon houbung, khohsahna neitah hung kalson ho, minu mipa, haosa upa, hou lamkai, chule, society a CSO ho, lamkai ho jouse jong, naboncha chunga, houbung mi kakipah uve ti chu kahin phondoh ahi. Hiche chu keiman, kilemna thua chomkhat, kahung houlimna, mihem min a seikhel sel vang le Pathen min kingaidam u tin, isei khah ho a tunia hung kalson ho jouse le, Tengkon houbung phatthei min phatthei eiboh tauvin kipah e. Thilsei houbung le deacon ama chunga kipa thu isei uvin. Tu phat hin maicham simna phat hung hi ding ahitan, hiche phat hin la dingin Pi Kimneithing Inpinu phat kahin pe e. Tuni nikho a hitabang maicham idoh thei a Pathen in keima tahsa damthei a damtheina eipeh jong sa penpen Pathen in amen. Chule u le nao, hiche houbung khosung ngailu a hung kalsong ho jouse, amasapen in, haosapi khat hina in kipa thu kahin sei in ahi. Tuni in ken tampi sei tapon tin, Pathen in eilungset uvin, ahin sei masa ho bangin, khopi neocha hijongle, u le nao te cheng le ahilou le, houbung mipi in, tha jekhom theina, kijekhom a, chule taona pang theina panga hiche houin sahdohna dinga, Pathen henga ina taona te ho tuni a, ama angsung le mipi ijat in, ama vahchoi la sahna ding le, athu phondohna in sahdoh thei jeng ding, kipana jal in maicham kahi ti athu min doh ahi tin, abanin kaga seinom khat chu taona chang khat, khat kaga ngaisa in, ajeh chu, keiho hi kholom kahiuvin, Pathen in eilungset uva hiche houbung insung a hi, achengkhom jouse tahsa le lhagao a kingai tah le, ama vahchoi la sa khom dinga hiche lai kima kakaidoh ding thei le ding jong kasong. Houbung lamkai, chule pastor, ahi in u le nao in, hilai houbung mipi a dingin taona neiboh peh uvin tia, chu kahin sei in tin, kahin seina, mina seikhel, sei dinga kilom, seidoh lou, um a jong, kile no, nei ngaidam ta, keima kachan ta. Maicham semna phat in lahpeh uva Pi Kimneithing Inpinu chunga kipa thu isei uvin, tuhin labung khat ana ngai u hitin, PYD Tengkonphai gotcha lamtah uva ahile, labung hung sa dingin, asamna kahin kou tan ahi. amaho chunga kipa thu isei uvin, tuhin kin theng phat ni ding hitan, hiche kin theng phat ni na dingin, tunia dinga Minister, Pastor Thangminlal Haokip, Pastor KBC Gambih number 3, Pathen phattheibohna chang pumin aphat mun lo dingin kahin kou tai. Baptist Church Tengkonphai KBC Gambih number 3. Pathen houna in theng tunia, in le tha, sum le pai, tampi lutna in sa u. Tunia Pathen in galjol eipeh uva, lut thei ta ding le man thei ta dinga, Pakai mina hinsona. In le tha, sum le pai, tampi lutna in sa u. Tunia Pathen in galjol eipeh uva, lut thei ta ding le man thei ta dinga, Pakai mina hinsona inei na kin nikho uva, tuni in, kei jong, tunia Pakai maicham phunga ding thei a eikoi a Pathen ahi jeh in, amasapen in Pathen thangvahna kahin pe in, chule tuni kin kona hung kalsonga tohkhompi Pakai lhacha ho, Reverend Pastor ho, chule Gambih katohkhompi Executive lamkai ho ahin, ahoubunga Deacon, Secretary, BOD, houbung lamkai ho, haosa Semang Pachong, chule CSO Inpi, ahilouva le kilaikhomna lam chom choma lamkai ho ahin, king le kang a hung kalsonga, pi le pu, nu le pa, sopi u le naote ho jouse, nabonchauvin kangailutna banjen in chibai kahin bol uvin ahi. Pakai apha, pha jousen, Pathen thangvahna man lang, bolthei imacha kanei pon, tuni in kei jong Pakai lhacha khat hina in, Pathen phattheiboh chan ho simpeh na dingin, kei jong, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen min in maicham kahin simpeh ahi. Pathen thu achomcha chan nei utin, hilai hin, hiche tah in, akitah in. Psalm 126:3 na hin, eiho din Pakai in thil nasatah tah abol in, ikipah tauve. Ajeh chu tuni in, Tengkonphai houbung a hin chulai mun hi, houin lui mama chu ahin, tuni in hoitah a isah u hi, eiho hina a vanga chu isah lou diu hi kagingcha poi. Pathen panna jal le Pathen mapuihoina isah lou hi ti chu asei jousen ijah diu ahilouva le ihet lou ahin. Tuni in pachatna sangtah kahin pe in, Tengkonphai houbung mithengte ho, alen a pat a neochan hi, chule BOD, houbung lamkai ho, houbung lamkai ho noiya, hiche lai a kikhopnau hin boipi a, building committee ho, abonchauvin, kithokhomna, panlakhomna, tuni in galjona eipeh u hi, tunia Pathen thangvah thei a ium hi, eiho jouse jal in Pathen mapuihoina ichan uva, Pathen lungsetna ichan jeh uva, tuni chanpha hi ichan u ahi ti hi, thupatna kaga seidoh nom in ahi. Aban kit na chun tuni hin church, eiho gel gel chun houin ti hi, ihet jing sau hijongle, chomcha kahin ga seidoh nom in. Hiche church iti pen u, houin iti hi, hoiya kona hung kipan doh ham itile, Greek thucheng, ecclesia, hichea kona kiladoh a, hichun avetsah chu, ecclesia in avetsah chu koudoh, ahilouva le kola, ti in ahin. Koudoh, koi ho chu kikoudoh ham tia ahile, hiche laiya dinga purpose nei a, jeh tah khat nei a kikoudoh chengse, kikhopkhomna mun, assembly, ajeh nei a kikoudoh a, thil khat bol dinga, ahilouva le ajeh purpose lentah ahi amaho hi, kikoudoh ahiuve, kikoudoh a kikhomkhom ahiuve ti chu, hichea kon hin chomcha kaga seidoh nom in a background ahi. Ahile, eihon iman u, thua iman u, church. Ahung kimudoh dan hi lana le, Old English version a hi lana le, karache, ala karake ti in. Hiche thucheng hin, avetsah chu, Old English version section a khun karake kiti kit in, Greek word a chun karake. Akoudoh chu, Pakai nikho ngah jing ho, ahilouva Lord's Day. Pathen a dia lhendoh mite, Pathen mite ti chu. Enjoy sei u. Achom a thil khat purpose nei a kikoudoh ho, kikhopkhomna, umkhomna mun ahi ati ahile. Assembly kikhopkhomna mun amaho chu kikhomkhom hita uva le. Hiche mite chu koi ho hiuvam tia le. Pakai nikho hung ding ngah ding. Ahilou Lord's Day, Pakai nikho a dinga mohol kinamdan a mite chu ahiuve. Pathen a dinga lhendoh mite, Pathen mite ti ahi. Ahile tuni in, hiche church a kikhom ho chu Pathen mite kisah ngam a, Pathen mite kikhom khom na mun chu ahitai. Ahile ecclesia in, Paul a, or assembly, Kairoz in, Lord's Day, belonging to the Lord. Pathen mite, Pathen a dinga umsa. Ahile, Kairoz ati hin, place for a site, Christian worship. Purpose of church building. Mi tampi in hiche church hi ivet uva le chun, church iti cheng uva ahile hiche hi atahsan chate kilaikhomna. Pathen thu lam hen lang, tahsa lam, lhagao lam, khantouna chalna dinga vantil le Pathen ihoukhomnau, lungna chimtah Pathen la vahchoi la isah khomnau, Pathen toh ikimutonau, Pathen aw ijanau, Pathen a dinga taona mun. Chule, amangthai ding ho a dinga jong chu hiche lai mun hi Pathen akimunau mun. Ahilouva le Pathen toh, ama a dinga chu Pathen asemdohna ajeh ahi. Church building a purpose chu akhatna hi a house of prayer. Matthew 21:13 a hi vena le, ka in chu taona in kiti ding ahi. Hijeh a chu koudoh mite, ajeh neiya um mite chun, ahitia amite chu tao jing ding hinkho anei diu ti chu ahi. Hiche hi building ahin, eiho hi church khat cheh ihiuvin. Pathen a dinga chu ativah, aban teng le, Corinth lekhathot lama eiho Pathen in theng ihiuve. Hijeh a chu eiho atheng ho jouse Pathen ho, hilai a amite kikhop khomna mun a chun, chulai hi house of prayer. Amite chu tao jing ding ti chu ahi. Ahile anina chun a place of worship and service. Second Chronicle bung 7 chang 12 a pat a 16 sung chu isim a ahile, a place of worship and service. Pathen ihoukhomna, ivahchoina. Pathen lenggam a dinga na itohna, alen a pat aneo chan ding portfolio inei suh tei ding ahi, hilai a kimu ding chu. Athum channa chun, God's presence among us. First Corinthians bung 3 chang 16 a pat a 17 sung chu isim a ahile, God present among us. Eiho chunga ahitia Pathen, omnipresent, Pathen in eiumpi uva, Pathen umna mun, Pathen kilhaina mun, Pathen toh ikimuto mun. Ali channa chun, a community of faith. Psalm 122 na kivena le, tahsanna hi, kiloikhomna, tahsanna, koiham tahsanna chu. Hingjing Pathen eisempau, ama nung ijuinau. Hiche laiya muna tahsanna kiloikhom chu ahiuve. Ahile, Old Testament lama hin ivet a ahile, First King, ahilouva le, Second Samuel, bung 7 chang 1 lama ivet uva ahile chun, David, King David desires to build a temple to Israel. Ahile, eipao a chu ivet a le, David lengpa hilai hin Bible hi kicheh tah a ivet a le, Pathen in David lengpa koma chu, kachenna in ding mun, kaumna ding mun, neisahpi ding ahi ti chu Pathen kitepna chu akisim ahi. Hilai a kon chun ama hin Pathen in David koma asei chu alungthim a hin, o, sahdoh teitei ding ti chu alunga agong in, hinlah Pathen in achapa Solomon chu ngansena apen, Pathen houin chu tun ding ahi. Ahile hiche temple significance hi temple, presenting God's presence and commitment with Israel. Hiche Old Testament a Pathen in amaho hiche laiya table, ahilouva tabernacle, ahilouva le houin ti, temple ati. Hiche ama in represent ahetsah chu ipi ham itile, hiche lai sunga hi Pathen chenna, Pathen umna, covenant, Pathen toh kitepna, Israel miten aneinau mun chu ahi ti chu. Achuti hitale hiche amun jong chu athupi. Ahinla adia thupi chu, tuin New Testament a hin, Acts bung 2 chang 42. Ahilouva le First Corinth bung 3 chang 16. Ephesians bung 1 chang 22, 23. Old Testament a First King bung 5 chang 6, chang 8. Ahilouva le bung 5, bung 8 chan ding. First Chronicle bung 22 chang 1 a pat a chang 5, Second Chronicle bung 6 chang 1 a pat a chang 42, Psalm 127:1. Hiche ho jouse a chu ivet na le tampi aum in, chulai lah chu hijat hi kahe. Hemkhom in, hiche ho chu navetsah chu ipi ham itile, eiho jouse hi ibonchauva houin khat khat chu hitauvin, atahsan chate kiloikhomna chun, ahatlou khat chu hatna, chule, Pathen koma lungmong le lhamong a taona, hiche lai mun chu, hiche ahi. Hijeh a chun hiche thupi ahi, tahsan chate a dinga jong, in mun thupi ahi, in a chun, mihem in ijat in kigel doh jong lang, ahilou asa khat chom jongle, mihem khat chun asa lou chu, Pathen hatna jal le, Pathen panpina jal a chu, galjona eipeh thei u ahi. Tuni in jong hiche lai mun hi, lungmong le lhamong a, Pathen ihou khom thei nau chu ahitan. Phat dang sanga chu hiche lai mun, Pathen umpina ichan uva kona hi, tahsa lam hen lang, lhagao lam hijongle, khosung mite, houbung mipite in, hatna inei diu, machalna inei diu hi, ikinep nau ahi jing in ahi. Chutoh kilhon chun, Pathen umpina achan uva, Pathen in kitimna anei a, hiche temple, ahilou va, hiche asah jou uva kona chu Israel mite in, aphatcha, Pathen alhai thei uva, Pathen toh kitimna anei uva, Pathen o jana anei uva, hiva kona chu mite in, hou dang ho jouse in, semthu, milim semthu hou ho in, Pathen chu hingjing Pathen hou, Israel te Pathen hi atah ahi, Israel te Pathen hi, Messiah hi, ama hi atah mong mong leiset sempa, eiho jouse eisempa u ahi, thil kidang bolpa ahi ti chu amudoh theina diuva chu Pathen in kitimna hiche ama houna dingin sahdoh teitei dinga chu Lengpa David koma hin asei. Lengpa David koma ahin sei jeh a, hiva kona chu ivet na le, hilai hin, chen lang ka chapa David kaseipeh tan. Pakai in hitin aseiye, nangin kachenna dingin neisahpeh ding hinam? Hiti hin Israel chate toh kakitolna hin, kamite Israel chate ching 10 a, kelngoi ching 5, ching 2 a kangansei tutan vaihom jah a jong hitin kaseiyin, ipi dinga nanghon kei dingin khat beh kedar thinga neisahpeh lou uham? Angaikhoh dan chu Pathen in, hichea kona chun David koma chun hiche thu hi hung a. Hiva kon chu David in agel a, itih tah le Pathen chenna ding, Pathen houna mun ding kasahdoh teitei ding ham tia lung a agel jin a. Hinla Pathen in Solomon angansei a asahdoh. Tuni in jong hiche lai mun hi eiho a dinga til lai ding dang nei chun, thil dang dang a ding kimanna ahilou va, amun hi jakhang a ahilou va le, adang dang hijongle, houin mun hi thengso sa ana hitan, houin lui mun ahin, hiva kona chu hoitah cheh a dinga hi, hiche ihin sah u hi, ihin gol u ahin, tuni in jong ketdoh ding ihi tah jeh u hin, Pathen loupina, Pathen phattheibohna, Sam lama ivet na le, kadei in hoiya kona eipanpi hung ham tin, keima thinglhang lam kaven, van le leiset sempa, Pakai a kona eipanpi hung ahi. Tuni in ivet uva ahile, hiche laiya fan khai jouse jong hi, tohkhom khat ahilou va, houbung khat, gambih khat hina jal chun, houbung lamkai ho, head deacon secretary ho, pastor secretary ho, deacon board ho, bonchauvin panna thei chan in pan ilah uvin, group dunga, center, chulaiya, church a secretary pa in report ahin pe jing ho chu kamu na hile, ikithokhom nau hi, houbung gambih miten jong nalut diu ahilou, Pathen thangvah ding inei diu poi, galdoh jing ahin koman uva, panna thei chan a pan ilah na chu uva hin, keima gambih pastor khat ahilou va, amo khat hina jal in, houbung mite ho jouse, kiloikhomna houbung gate, hiche puma ko, hiche ho jouse phat ilhan uva, tunia, hiche laiya, man thei a, ahin semdoh uva, hiche ho jouse hi, Pathen in houbung mipite phattheiboh henlang, akit na lona jong, gambih houbung sunga, kitho theina chan a, kithokhom jing utin, pan la jing utin, Pathen in ajat chan phattheina boh tauhen. Chutoh kilhon chun, hiche laiya, kimang ding, chule in ahin, ijakai ahin, thinsona inei u toh kilhon in tuni in, sopi ho, hiche huina sunga thil ho hi, manchah jouse Pathen henga katdoh dinga inei tah diu ahi jeh hin tuni in, ahung jouse in, maicham ilui u toh kilhon in, inpi nun maicham ilui u toh kilhon in tuni in, ibonchauvin, Pathen jana dingdoh cheh u hitin, ikitoh theina diuvin, mipiten, kanung ahin jui diuvin Pakai min in. Pathen loupina. Eiho din Pakai in thil nasatah tah abol in, mihem hina vang chu ijo hoi hoi poi. Kho jong neocha hi. Chule, Pakai a dinga, Pathen in tongthei thangthei a ikoi uva ipi ho jong. Midang toh kei dinga chu, ichi sah na dinga chu, Pakai. Ikiloikhom nau KBC in jong, hinkhoa Salem Central Church a pastor pa, Reverend Pu Nai ahi. Ama in, eiho Tingkolphai houin khuna dinga hi, KBC in tin kipe u ahin, chang chu pon na kahin nei kit ahin. Ani toh kilhang sik tho kham a tunia lungthim tah jeh hin, i ve ve na hi le sopite ho. Eiho thil, eiho jeh vang pon, Pathen in eiho dinga thil nasatah eibol u ahi. Lhagao lama, tahsa lama jong khantouna le pachatna inei joh nau thei dingin, tuni hiche lai toh tah in, kanung nei jui uvin lang, hiche ho jouse hi Pathen angsunga gatdohna inei diu ahi, ikitoh theina diuvin, keima kichai hin lhang kating, nahon kanung jui uvin. Hiche in hi Pathen houin theng dinga kisa ahi. Hiche houin sung hi thil um boncha Pathen a dinga thengtah ahi. Hiche pulpit hi i Pathen u vahchoina ding, athutheng kihilna ding, hiche insunga hi hatchungnung Pathen loupina dinga thil ijakai aboncha hi Pathen a dinga katoh u ahitai. Tahsa lama, lhagao lama khantouna le machalna, Pakai lenggam kihei le chihna ding, kadam lai sung uva Pathen in mopohna, ngansena eipeh sumse uva, kajoh chan uva pan kalah diu ahi. Pathen in Tingkolphai houbung mipite phatthei boh tahen. Itheina cheh uva houbung a dingin taona nei tin, keima maicham ho, taona nei tin, itheina cheh uva taona nei tin. Pakai, eiho Pathen in, tuni, thil nasatah, mihem a dinga thil hoi hilou. Hijongle nanga dingin aum lou sa kipa, tuni, hitobanga, Pakai, na ngaichat lai tah uva, church building, Epa, amopo building committee ho, committee te, Lhadoh thei a nangma nei pai ta jeh uvin tunin Pakai, king le kang a u le nao, sopi u le nao cheng in jong, ajo chan uva nangma leng a natohna dinga khut ahin lhah nauva, tunin amaho jong phattheiboh in lang, amaho jong lungna chim in tin, chule tunin houbung mipite jong Pakai, O, adeh in building committee ho hi, houbung lamkai, deacon board ho hi, O Pa, tunin na phattheiboh na kasim khom thei tauvin. Keiho hina banga hi jou ho hilou jongle, nangma tunin gal eijosah ta jeh in chan keima hin tuni pa nangma thangvah kape ahi. Pakai, mailam a jong houbung mipite Pakai tahsa lam le lhagao lam a khantouna le machal a nei uva, nangma leng a keh le beche na le loupi kiphondohna hi chu tahen tin nangchan na kahin ngai ahi. Tunin Pakai, hung chang in, chule chulai bang khu jol a, inpinu kanu in maicham ahin loi jin, chule hung chang in jong, Pakai, nachate hi in, chule mipi ho chang in, kakhut jih uvin, O Pakai, hiche maicham kahin loi khom u, nangma phattheiboh le kachan nau kasim khom u, mailam a nangma umpina chan jo theina dingin, chule Pakai, gancha a kithat a, gancha a kona sahoi maicham ahi. Hepa, sum le pai chana dang kakipah ji nangma ahipoi. Hijongle kakipah nauva kasem u hi, nangma neilungheipi uva, chule Pakai, houbung mipiten hatjona, thahatna nangma neipe uva, chule hichan nia nangma in katundoh thei uva, houin theng nangma Pakai kahou theina diuva, O, tunin jona nangma neipe nauva, loupina le chana nangma hung chang in tia, katahsan lou cheh uva na angsunga kataona, ajat jat a le tuna le nangma phattheibohna, nangma umpina neichansah tauvin tia, maicham ho, kapu Abraham Pathen, Isaac Pathen, gimnamtui maicham ho nasan ho hi, keiho jouse a ding le, adeh in Tengkolphai houbung mipite a dingin, Pakai, naleng nam keh le beche na maicham ho, hina maicham kipa, maicham neisol lou tauvin tia, thucheng hijat a chonset le thina kanun lai uva, addition man lou a ichu lou uva, Nazareth Jesu mina katao uve. Amen. Tengkolphai houbung mipite jouse Pathen in phattheiboh hen. Iboncha hi tohsoh kha jeng tin, tunia gift theng ilah nau chan jeng tin, chutoh kilhon chun, hiche laiya Pathen mina iketdoh ihan kilhon in, amangcha ding ho in, hiche laiya ihung lut chan uva hi, hiche thil ho jouse hi Pathen a ahi tia iman uva, jana neitah a ibol uva, isisah uva, ijat ahi. Hoitobang ham khat, lunghan jeh, thangtom jeh, engse jeh a suse subal ahilou uva le, hitia chu sumol tho uva le Pathen in achung thu tan hen lang, amavang suhkhel, bolkhel ahi a le, Pathen in achunga ngaidam chan hen. Tuni, keima, Gambih Pastor, Pastor Thangminlal Haokip, Pastor KBC Gambih number 3, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng mina, pandohna kanei toh kilhon in, Pakai min in, gahchahna jong kanei tan ahi, houbung mipite, Pathen in phattheiboh tahen, umpi jing tahen. thu isei uvin, ama chunga kipa thu isei nau le, ama hinkho lou vetsahna in phat bei khut ana beng khom kit u hite. Kipa um jingin, tuhin program aban jao u hitin, report phah ding ahitai. Report phah na dingin Pu Ngamkhopao, Building Secretary, mangpha kahin pe e. Amasapen in, hitabang phat pha, Pa Pathen kahin thangvah in, tunia hung kikhom a, ijat tah, chuteng le, kileppi um tah, damsung lhangsunga, ahi ding ding tuni kin a dinga, minister a ipanpi u, Pu Pastor ahi, chuteng le, Pastor dang dang ho jong, uvin, amin ho chu kahung kisei ding ahi, chuteng le, social worker ho jong. Amaho jouse kajana kahin pe in, chuteng le, amaho jal jong Pathen kahin thangvah ahi. Report seh seh chu pon tin, tu hi, kum chu kabut pon, kum 11 ahi, thupi jouse chu kichai lou ahitai. Kum 12, kum khat chunga bu neh ding jong ahithei poi. Report hi, eiho pam kisei le, report na bol ti thu hi, keynote address tabang khat khun, kamaipha pha tam khat hin sei nge kati. Permission kahin kilah ahi. Tunia ikhom hi, mi a ding chu imacha hi hen nang jong le. Church office tabang, imacha hi hen nang jong le. Keiho kho a dinga chu ahoi a hoi. Nangho kho jouse ho sanga ahoi jo. Kakipah sel uvin. Amasa chu in bang hi leiset a kiloi. Hijeh chun i gel a le, Christian limchen toh. La nung la jong kit leng. Hiche Tengkon phai hi hung lui tah ahitai. Hiti chun, imacha cha chu, nahet u chu eiju kei in. Hichun, ipi ana jong le. Kum lhun assembly khat ana kinei jong. Chuni a hi asuhsah lou hila kei hin. Houbung ho thu le jong hilou a. Tachu agenda umna phat hung hi a chu assembly speaker jong kahi in. Houin sah diu hi, abo ti jeng ahi. Imacha cha ho ahi. Ka kiho pat jeng ahi. Tunia, houin hung kisah theina hi, gamsunga Pathen in lungsunga na atoh a lung hung gel thei ho. Jou teng jong le, min ho ban ban hung sei na. Hiche ho lah a hi, houin hung kisah thei hi, chuteng le. Adih dia sei chu, toh ka kisei nang le. It's like hang chu, Pastor Reverend Henzelin in eina po khang hi, ama chu ei ve hin, ei nuisat lou. Gam mi fund na pe lou diu nang ti ma tabang dan a khu. Eina tahsan lou hi. Kahung kipat uva ama jaona kum a chu ipi kahin bol le, kapat kahung sil ama in tilkhou uvin. Eina tilkhou pen tah u chu ama hung hi in, tunin jong ama hung in kakipah le jing in. Chuteng le, jou teng jong le, aman kisei dan tin, KBC Convention a Finance Department langa kona jong, hitabanga chu, mi hin, gamgi mi ho hin, facility nei e ti ho agel mai thei uvin, lhagao natoh nei nai ho. Isei poi, lhagao natoh nei ahi jeh a chu, upai, Meitei pao upai neilou, aboi behseh jeh a chu, eigel kho tin keiho chu, eina kithopi kit u. KBC Central Convention jong hi, kipana sangtah kahin phon kit e. Hiti chun, u le nao, sah le lhanga, ei lungset uva, ei kithopi tampi ana um in, hiche ho chu jou teng le, hung kisei kahi in, Tile, tunia report chungchang thu hi neocha gasei leng. Report hi kum thum kum li langa hung nei tan. Ahitah a hi descriptive tah a hung kijih u na le chun, page hi nga le gup sagi lang ko hung hi ahi. Chu chu 100 200 hin ta ding ti chu hung hi ahi. Tampi khat chu ka tat tan. Ahivangin hiche hi close a kibol thei hih lai jin. Tunia hi themkhat, langkhat a chu, houbung sunga chu, ijat ipi ipi diam ti chu, close a kibol thei le, chuchu mo, maicha le hung kikhom ho a dinga hi, dirkar behseh lou hi, tu jong hin kithopina, panpina ti ho hi, ipi ham hung um nalai in, sia chu, tuchan geiya, ahung kitong ha le, sting le, ahin tuh tuh ho chu, akimanna themkhat toh hin sei kating, atoh lam chu close kibol lou lai hi. Houin hung kisah patna hin, masa lam pu in, tehsepu in, haosapu in, missionary lam khat ana pe ahin, missionary lam chu 150,000 kana chu masa chu kana kipat u ahin, missionary lam chu thing banchan tabang hung hi in, ka le joh kit uvin, hichun 150,000 mama ka le joh kit uva, hiche chu ahung hi tin ani channa a, chuteng le, Toti gam kati uvin keiho, chulanga khu, Israel jong hi, 200,000 a kana joh uva, chuteng le, Thingchang kati jong hi, 50,000 kana joh uva. Kipapi um tah chu chunga haosapu jong hi alangkhat a, akhomi ho banga hi genthei tah ahi, hijongle, hiche thil neocha ga neina dinga hi, ama jong hin, agam chu neocha ahi, atuh toh khat jing, hichan geiya chu, ana hi ahi. Achuteng le, abana hin, Pu David Hangsin, Chief of Phungtin, aman dangka 50,000 eina peuvin, Pu Thangkam Ruphen, Chief of Nungka, aman dangka 20,000 eina peuvin, Pu Seimang Rupo, Chief of Kholbol, aman dangka 20,000 eina peuvin, Pu Thanglen Lalhaokip, Phungtin, aman dangka 100,000 eina peuvin, Pu Pausat Guite, Gamngai Veng Mulkon, aman dangka 10,000 eina peuvin, Pu Thanglenmang Khongsai, Chief of NG Phainom in dangka 15,000 eina peuvin, Pu Tonglolal Haokip, Chief of SIC la, aman dangka 10,000 eina peuvin, Pu Tolgin Khongsai, Police Constable ahin, aman, khomi mama hin dangka 6,000 eina peuvin, abanin Pu Hemkhao, chuteng le Pu Somchung, amani hi committee hon jong, ima jong le kisei lou ahin, amani jong hi ahung kholai leng hon in, kipah tah khat chu, sumil thei lou, houbung mite a dinga chu. Keini jong Pathen na chu katoh nom e, Jesu natin, anu lam cha hon hon in, Pu Hemkhao Haokip hin dangka 20,000 ahin pu in, Pu Somchung Khongsai, Naphai ama hin, dangka 15,000 ahin pu in, Pu Khaiminlen Haokip, Tingkonphai ama hin, 5,000 ahin pu in, chuteng le, Pu Thangminlal, Kangpokpi teacher aman 3,000 atu in, chuteng le, Kuki Baptist Convention, amaho in dangka 150,000 eina peuvin, abanin, Pu Kamginmang Kipgen, Chief K Gamlungphai, aman dangka 50,000 eina peuvin, Pu Seimang Khongthang K Gamlungphai, ama in dangka 100,000 eina peuvin, Pu Thanggin Haolai, KS Molin, aman dangka 20,000 eina peuvin, Pu Onsei Haokip, Tingkonphai, ama in dangka 86,000 eina peuvin, Pu Lhonthang Hangsing, Gampum, oblique Saikul, Aman dangka 10,000 ana peuvin, chuteng le Haosapu hin sum changval li ahi, dangka Haosapu hin kati chu, hiche khomuna Haosapu, Pu Onkhomang Haokip, aman dangka 10,000 jong sum changval li a ana peh u ahin, chuteng le Pu Seithang Haokip, Tengkonphai, dangka 5,000, hijeh chun, ama le a insung mite tia neina lahpeh diu ahi. Hinla kicheh dungjuiya, amin min kan sei ahin, chuteng le, Boite hin, 1,19,000, amaho sum kimangcha, chuteng le khosung village authority a konin, aum jouse chu kimoh man man ahitan, MGNREGS dangka na che lai hi, dangka 50,000 ana kipe in, insung hin 2,000 katoh uvin, kei chu 39,000 kana toh uvin, houbung a kona, houbung in langa missionary gam a chu ho, ipi ho, adang dang ho, thil sum ahin, houbung a kona sum, apaisa mong mong a hung ho hi 80,000 ahin, women department 30,000 in, youth department in 5,000 in. Chuteng le abana hi, donors card khat ana kisem in. Donors card hi eiho, KBC Gambih number 3 sunga houbung kou ho, hiche ho hi lamkai ho ana hung ahin, hiche a hin, chong hin sei katin, Tengkonphai houbung ape hi mi 13 ahin, ape jat hi 7,840 ana pe uvin, Molvom Bazar houbung 23 ama ana pe in, 4,750 ana pe uvin, Khumulwng houbung, mi 31 ana pe in, 4,380 ahin, Gangkhum houbung hi mi 22 ana pe in, asunga hi 11,340 ahin, chuteng le CI San houbung in mi 23 ana pe in, 3,250 ana pe in, Molvom khopi mi 28 ana pe in, 4,300 ahin, abanin, Saijang houbung, ape ni ni khu, date ho chu kan sei lou tai, aboncha keiya hin sut le. Saijang houbung mi 13 ape in, 2,890 ape doh in, Pangleang houbung mi 41 ape in, 10,300. 10,300 ahin, hiche hin, head deacon pu in 2,000 ahin pui ve. Hiche abon in 11,300 ahi. Chuteng le Salem Saikul houbung mi 27 ahin, 11,200 ahin, Langkho Saisijang chu hoa, tiam khat, thil chom beh a chu, hiche hi akham kham in, toh ga chi le, telmo khula chu, alen dong pen tia chu, hiche chu nan hom ti ve ti le. Houbung lampang ka kisei mo ka isei ve ti, dangka 5,000. Aban hin, Helhun le Nemneichong, Chongboi teni hin, mun chunga um ahin, amani hin, natong ho chalona dingin dangka, sorry, 200 ahin pe hon in, chutobang chun James le Ngainun jong 500 ahin pe hon in, khonung in Chongboi in, Nemneichong in hou san dingin 1,000 ahin pun ahi. Abana hi, chimi ho, Saipikhup ho, Pipitu ho hi, hin sim leng. Ka sei khel ding hung um de hi, tu kah lai ma to ka tu hi, tu te la khun, no ni khan hung ting la khun, ka khun pi ho ni hung thu kit de hi. Hichun, hiche hi hin sei da tang, keiho sei sei ka um ting la, te na sei ting na kin tu ta hung ting la. Hiche chu hin, tin steng le kipapi um ta chun, Mulam Haosapi ti nei nei hin, hiche lai phat a chu Haosapi kati ahi. Tua hi, ahi jong, ahi hi jong le. Ama jong, Saipilhung khat hi kithopi u hi. Tin le kipa um ding sah hi, kana kilepi pen hi, ka naopa, Hou Phengphai a, Haopu. Ama hin, kana khulai leng uvin, kipa tah in, bricks, cheh gari khat. Eite sese louna a gari a hung thah pi kit a ngai se. Hitabang chu ahin, chuteng le, Pu Seikhulal Haokip ADC member, ama jong hi, Lalboi jong hi, tun Shillong a um in, langa um poi, ama jong hin, ana kisei in cement bag 30 eina chohpeh uvin, hiti chun, aban ban na hi in, chuteng le, chu hi, cement a hung um, hi ta, pa chu, Aphat sot na, mana lai in chomcha khat na tou jing u. Aphat sot hin sim na jing kati, lungmasa tu hin. Lamkai ho, thil thum kalsonna a, thil pon ho, pon sil pon ve ho, ahilou le, iam theitui ho them, chini mong hoi chonna hin, tarik 19, atha na 7, 2020 a, ana kipat ahin, 6910 lut in, chuteng le, Houpu le Pu Tong le, amani koma chena a jong chu, 1640, chuteng le, song gari thum chonna, 2400, 24000, chuteng le, song gari ni chu in, hiche lamkai sei dan tau te, hiche post bol lou hi, hung sot behseh te hi, hiche chun, chuteng le, eiho kaikhom ni ding le, hiche ho suhjing tau te. Kipa le la, ahi ding tia, api pen a, in he ding u chu, hiche lai a, donors ho, chuteng le adang dang ho chu sei hi, expend hi, anikho, a date jong kajih a, chuteng le particular song kona kajih a, chuteng le hiche hi, amount ho jong atecha a, hiche langa nehthei, biscuit khum ni hin khum chan dia kajih ahi. So, anung se kan sim a le, aphun hung tam le hitan, hiti jeh chun, thil kibol ho hi Pathen amasapen pangin, abanin Pathen alungsunga na ahin toh, mihem ti cheh jongle, khotona, kin nei, u le naote ho, amaho lunggel theina jeh a kona, hia chu nao le nao lungsetna tia, hilou a chu, lungin gel thei ho, chuteng le lamkai ho, houbung sunga, ipi ipi chu ho jouse lunggel theina jeh a chu, chu hi. Mi din imacha hi nang le, tua dinga chu ahoi ahoi in, aman aman tam jing, Saikul te nasah ho sanga thupi jong ahi, ahi ka le pau hi tunia hi ni hi, ka chung cheh uva, ka kipah soh kei in chuteng le, tunia Minister pu Pathen thaonu, Pastor pu lamkaina a hiche in bol, hiche ho jouse jong hi. Alolhin theina dinga hung kalson ho jouse, aneo in chu jouse, kipa thu jong kahin sei kit in, keiho koma dinga chu kipa thu sei dai lou chu, adang ima umlou ahin, chuteng le, hiche a hin, ahin sei kit in katin, gamgi sunga kithopina jong ahin kit laiset in, hichun, Khomunlung Baptist Church hon ceiling fan khat eihin kithopi uvin, nina in Gamphung Baptist Church hon jong ceiling fan khat eihin kithopi uvin, chuteng le Molkon Bazar ho, electric wire, copper pa ho ya hoi, two box, in kithopi kit lai uvin, ken Molkon in jong ceiling fan khat in kithopi kit uvin, Pamjang in ceiling fan ni in pe kit uvin, Saijang in ceiling fan ni in pe kit uvin, Salem Saikul in dangka 10,000 in pe kit uvin, Astin le Israel in tu chunga latest pen a, account close kibol thei lou na hi, mi lunggel thei ahilou le, khat nei atam in, hiche Pu Letminthang, Letminthang Khongsai, Paojang, social worker, ama jong hin dangka 50,000 ahin pe uve, ti kan sei u. Be in still le, Pu Letkhahao, Chibok Pamjang, ama jong dangka 15,000 in kithopi kit lai sei uvin. Asting le, hiche hin GPay a hi, GPay a sum an gal kha ma chu hung thei lou pai. Asu, Tongin te family in, Tongin le insung miten 10,000 an kap kit nalai, Thangin katupa jong, 10,000 an kap kit nalai, asting le, Hatneo, Hatneo kati le, hello ding hin, vangse jen chua, chapao hoi nu hin, chapao om nu phan ma ki le, dan sa ko na, Hatneo Kipgen, ama jong, dangka 5,000 an kap kit ahin, asting le choi jong hi an kap man ho hi, kei account a dangka 5,000 hung kikap a, asting le houbung secretary pa account a hi 20,000 hung kikap a, choi jong suhtoh ding, itoh ding, neo neo nalai a, hiche account close kibol lou ahin, still adang jong chu um nalai ding ahin, Khamon an sa lou diu hi, chi masa lou lai, jou teng le, memento kan hong diu hin, still, amun a jong hi, kong pin nalai diu, kong nai so so diu, ti diu nalai hi, so, aso tha, ahi, so, hiche, kei phat sung hin hung kihin ding dan in katin. Abang hi keiho in kakinung hitin bang bang doh pai pai katin, chairman pu khat ve hung in lang, ama phat jong hin tin, athil te phat, kipa thu hi, phat hung sei in tin jou tin le, thil neocha cha jong le, kham kham a chu kaga bol nom uva, sot hen lang jong le, hiche hi, kasei man lang jong le, chia dia nahung nei no jong chu, lam chu sei le, namo tu tu ding hi chu phat chu, neo le hi na. Ka um in, ina bang bang, tu thei dan, tu mo dan ti hi, lamkai, building chairman, secretary na, kei ni, bang le, hoi nang na ka thai hon ham, ka bol hon ham, ita hi, ko na kiman ya, tuni hi, na bang in kibol lo ya, Pathen na tham lai. Kipa um tu tu kan sei sung kai kai, sei tu pai. Yo ko hi, he sung kai hi. Mancha um tu bet, ama wa ara mu, na. Jita bang ko su kai. Ai bang Pathen ni um sei tu ni tu le na. Ei kithopi diu ei pe uvin, nang hung hao sun, lungsetna le ngailutna ei nei. Tunia tabang, ei hao, ei tun na thei uvin, amaho jal Pathen ka thangvah e. Ei amaho chunga kipa thu ka sei e. Chule, i sopi pa ho, i pu te pa ho, amaho chunga tu ka kipa thu ka sei e. Amaho hi tabang function nei, Itobang um jongle, ani u. Amaho ta, amaho thu. Hita kiche a, kikai jong, um jong. Duty ho, amaho hi. Free a kiman man le, amaho chunga kiban ka. Tun um pa na ka um le, ka um chu. Hichu kipa thu ama sei ding, na tuin, secretary pa in, kipa na tuin ho, lo ho se chu, in ho in tin chu le, kipa na ho chu. Kipa man ti ta te, ngai tu thil te ti te. So, am to ko, ti kan ti te. Chia hin, Haosapu hung dingdoh na, het kan pa hung dingdoh na, kham kham a chu. Chilanga hi, ahung kipo a, thil hung kipe ho chu, nahon handshake nan bol diu hi. Chuteng le Haosapi jong hin lang, chuteng le, khosunga, Pastor pu, pastor thum ho jong hung dingdoh ana ni pa hung ti, pastor he jong, pastor thum ho to, tuna minister pa. Pastor ho jong hi, ana na se chu, adin jong na chu, ha tho tho ding chu. Haosapu jong, Haosapi jong na, bu jing na. Ai lo le. Nei lungset nau hi, kasei jing thei pouvin, bol ding la kanei pouvin, ila kahi pouvin. Ahia chu tunia hi, akham kham a, tuni hin, function ga kibol jong hi, langkhat a chu, sum ga sua, ipi jong neo neo ga bol ding hi. Kan kakihou in kagel uva ahile. Eiho sunga, budget na kisei uva, kisah uva na le. Cha jong ga lop thei jeng ahi, jongle kham kham a chu, i khat diu ahi tia chu. Kahung kibolna la ahin, hiti jeh hin, cha hin, Houbung Secretary pun, prize akham kham a, kipa thilpeh, mangcha thilpeh dinga ahin gel. Akhat channa hi, Lamkai jong kigongdoh ta hi ana jongle, amasapen a hi, ipi pi ana jongle, Pu Minister pa hi, tunia ipi jongle, tamtah jongle, vana ma ju ho hina a, kin khat ibol uva, tuchan geiya ijao thei jeh uvin, amen. Ama jong damsot in tin, khangthah cha jong hina laiyin, Pathen in anan sena hi, adecha a, atoh jom jing thei dingin, Minister pa hi, pon khat na sih te. Women Secretary hung ka mo la nam ta. Idindohsah ngal uva le, chu hi khatvei ichai diu ahi na. Abana hin, abana hin, Pu Thongchinlen, Center Pastor, Molkon na, ama jong, pon khat. Oh. Ipi na kon kon na hon Jesu kin hon pi lang. Neo an le na na jong le kipana jal e ti uva. As a token of love, i gel uva. I khat mai mai ding hin tin. Ka ngai na hi Pastor Pu. Nang jong damsel in lang, hung dong kha nai lai, a thei na toh na, hung dam jing jing nang hin abanin, Pastor Reverend Pu Henzelin, ahi tia jong, Pastor jong le keiho te jong, advisor ho hi in, mi jouse a, ana panga tuna jong hi, dam le tah a, Pastor hi tah na jong le, ngai nei tah a, hung hi in, chi hi, Pathen ngaidamna tohna, na masa jing pi na dinga, oh, pen bol in. Abana hin, Pu Pastor Reverend, ama hi, amin lhem chun ken kahe poi, Thongkholun na. TH Touthang. Ama hi TH Touthang iti teng le, akipah jeng le ti uva, mi ho kasei. Ama jong hi, gamla tah a kona, tila chu, convention a, alen pen tah ahin, council len pen tah ahin, ama jal a jong sum kana mu chu. Kati convention hon, lakh khat le sang som nga ipi u chu amaho jal a hi, Pathen phattheiboh hen lang, pon khat hin silpeh in ti chu. Amaho hi na, hung din na ni va tai le. Ka sa hi pati wa. Hilai, hilai, hilai. Ai, ai le. Kei hi, asam pu mai mai kahin, imacha mai poi. Chairman pa hin ahin pe. Mipi ho, nei hethem in lang, nei ngaidam in lang, amun jang stel le. Function ho kibol kha lou chu ani. Tua hi. Lai, lai, rehearsal toh, kema chu function chu ito lou chu. Ya, hi. Ipi a chi pat diu nge. Okay. Ha? Memento masapen hi lai khat hon ka lou ding na. Na min pi uva le lai khat khat ding le tai. Recording pa chu, recording pa chu nang chu nang chu nang chu nang chu bui ta chu lai chu, khat le nen busy ko ding mai le. Amasapen in Pu Seimang Kongthang and family, ama hi, kipana jal in thilpeh neo khat kanei nom uvin, chuteng le, amasapen jong hi, amasapen jong hi lou in, amona kasim teitei ding ahi, hiche cash receipt jong ahi. Hin sim kate, Tengkolphai Baptist Church, KBC, number 3, Zupin Block, Kangpokpi District, khat chu kikoi nom ta hin nam, pin number kikoi hin, 795118, kipa thilpeh, Pu Seimang Kongthang and family, K Gamnung Village, nangma le na insung mite, Pakai Jesu Christa lenggam natoh, khohsahna jal a, Tingkonphai Baptist Church, KBC, number 3 houin sahna dinga, nakhut nahin lhan, dangka lakh khat nahin kithopi jeh in, kipana jal in, houbung miten hiche mangmo thilpeh hi kahin pe uve, Pathen in nathilpha bolnau chunga, nangma le na insung mite jouse damna, kipana, khongna le phattheina lhingset napeh tauhen. 23rd October 2025, ahin pia Tingkonphai Baptist Church, KBC number 3. Aneo a pat haosapu a pat, jani dunga soh ho chan gei kan pe u ahi ti chu nei hetpeh diu ahi. Jesu lungset tah in, Pu Seimang Kongthang and family, insung mite khat chu hung dingin chapa. Nan pute hung lou le chapa nangma chin hung san ding a te. Mopohna jong chom chom nei u ahin, polanga nei ti ho jong chu ipi pi ham, ipi pi ham, mi ja lou khat hin ipi pi ho chu na pe sui min nang paten. Rehearsal min lou chu. Kipa umin, ijou teng le ahun nai be um tam, phat phat nai be diu ham. Ahun na beng tau tina. Abana hin, abana hin, ijou a, abul lang headline lang sei sei ta tang kating. Abul hi, amin a pat nai kan sei ding ahi. Ani na hi, kipa thilpeh, Pu Thanglenmang Khongsai and family, Chikop and Chiphailong village. Nangma le na insung miten, Pakai Jesu Christa lenggam natoh, khohsahna jal a, Tingkonphai Baptist Church, KBC number 3, houin sahna dinga nakhut nahin lhan, dangka rupees 15,000 nahin kithopi jeh in, kipana jal in houbung miten hiche mangmo thilpeh hi kahin pe uve, Pathen in nathilpha bolna chunga, nangma le na insung mi jouse damna, kipana, khongna le phattheina lhingset in napeh tauhen. 23rd October 2025, ahin pia Tingkonphai Baptist Church, KBC number 3. Lungset tah in haosapu jong, langa in chin hung san pi jong pam inte. Abana hin, Tingkonphai Baptist Church, KBC number 3, 15 Block, Kangpokpi District, 795118, kipa thilpeh, Pu Lhunhao, alias Haopu Pheng and family, Songpehjang Village. Nangma le na insung miten Pakai Jesu Christa lenggam natoh khohsahna jal a, Tingkonphai Baptist Church, KBC number 3, houin sahna dinga nakhut nahin lhan, cheh, brake, gari khat nahin kithopi jeh in, kipana jal in houbung miten hiche mangmo thilpeh hi kahin pe uve. Pathen in nathilpha bolnau chunga, nangma le na insung mite jouse damna, kipana, khongna le phatthei lhingset napeh tauhen. 23rd October 2025, ahin pia Tingkonphai Baptist Church, KBC number 3. Lungset tah in haopu jong chin hung san pi. Hiche hi ahung jat chom jep in, ipi jongle, convention in kho lhasam khat hina, hetna, houin lhasam khat hina, hetna, eina khohsah nau hi Pathen thu toh kitoh, Pathen a, houbung hon jong tunia chu asei thim thim le ahao ho, amai a ahilou va, mi lhasam ho, tahjal ho chu khohsahna jal a, eiho khu chu kahet le chu, Molkon hon jong, tua NB General Secretary pa, Pu Thangsei hi, hoiya, lekha them tah, headmaster jong hi a, lamsung dan toh, amaho, umna, houbung ho chu, apeh lou chu, lama, Reverend Pu, amaho ho chu, chu jong apeh lou lai ho in pi chu. Hia hi tuna hi, Reverend Pu hi, nupi hon mi dang na kilesah lou, jan khat hi bom kit nalai diu hi. Tengkonphai Baptist Church, KBC number 3, Block, Kangpokpi District, 795118, Kipa Thilpeh, Kuki Baptist Convention, Finance Department. Amin vang chu particular a hung jao sa lou tai lai ahi. Pakai Jesu Christa lenggam natoh, khohsahna jal a, Tengkonphai Baptist Church, KBC number 3 houin sahna dinga, KBC munpi a kona dangka rupees 1,50,000 a nei kithopi jeh un, kipana jal in houbung miten, hiche bangmo, jengkoi hi kahin pe uve. Pathen in Kuki Baptist Convention KBC phatthei boh intin, bapti jing tahen. 23rd October 2025, ahin pe a Tengkonphai houbung mite ho jouse kahi uve. Pu Reverend Pu Chingsangpu. Jesu, amaho hi convention na dinga, hoi pu ho hi, thing teng loi hi, in kei hon hi chua, hi chua kati lou diu, amahon pha pha tiu, pastor ho jat mo hi, samo tante. Abanin, Tengkonphai Baptist Church, KBC number 3, Hungpin Block, Kangpokpi District, Kipa Thilpeh, Pu Thangkhomlun Pheng and family, President, KISC, Chikot, Lungka Village. Nangma le na insung miten Pakai Jesu Christa lenggam natoh, khohsahna jal a, Tengkonphai Baptist Church, KBC number 3, houin sahna dinga nahin han dangka rupees 20,000 nahin kithopi jeh in, kipana jal in, houbung miten, hiche bangmo chu kei hi kahin pe uve. Pathen in Pathen phattheibohna chunga, nangma le na insung mite jouse damna, kipana, haona le phattheina lhingset pe tauhen, 23rd October 2025, ahin pe a, Tengkonphai Baptist Church, KBC number 3. Si Inpi pu hi hung lou ahin, hijongle, ama atoh khompi. Khat a chu organization thu hi anang jongle, insung thu jongle, ama kilai pen ding, Inpi pen ding, in la pi ni, pa, pa, na. Chun, pu, Tua mun a chu, Pu Lamthulen Hangsing ahin, atahbeh a chu la kiphu ni jong sung bol ding dan ahi jongle, Pakai Jesu Christa lenggam a dinga chu mi alen aneo pu i boncha khat ahi ti jal a chu tuna hi mi tamtah um ahi jongle, hiche introduction ho mo chu i bol u ahi. Alung sung nge ding in, akah la chun. Na kilha na diu a kasei. Akah la chun. Tute chate ho jong, tute chate vang, iti vang a, nasatah tah in, hiche introduce ho jong kibol uvin, choi usa na het in ti jong chu, akah la chu. Hung kisei bol in, Abana hin, hin sei kit katin, kipa thilpeh, Pu Thanglenlal and family, Hungtin Village. Nangma le na insung miten, Pakai Jesu Christa lenggam natoh, Hosanna jal a, Tingkongphai Baptist Church, KBC number 3, houin sahna dinga, nakhut nahin than dangka, rupees lakh khat, 1 lakh nahin kithopi jeh in, kipana jal in, houbung miten, hiche mangpha thilpeh hi kahin pe uve. Pathen in nathilpha bolnau chunga, nangma le na insung mite jouse damna, kipana, haona le phattheina lhingset napeh tauhen. 23rd October 2025, kahin pe Tingkongphai Baptist Church, KBC number 3. Hiche naopa, chapa, le la jong ahung katahsan pon, insung mite ho, nahung uva le, lungset tah in, hiche lungsan kati uvin kahin pe ahi. Nikhat a chu, anaopa jong kei kahung ve tia hung lou a. Ahung lou ahile, abanchal u tin chu chu langa, pe thei dan dan in, ana kibol kit dan tin, ahilou le, ahilou le ti jong chu bol dan jong tin, hijeh chun, Inpi president pa chu, anoiya teni chu, mat thei a ipi ahi. Aban hi, Pu, kipa thilpeh, Pu Minthang Lunkim and family, Haojang Village. Nangma le na insung miten Pakai Jesu Christa lenggam natoh, Hosanna jal a, Tingkongphai Baptist Church, KBC number 3, houin sahna dinga, nakhut nahin than dangka, rupees 50,000, nahin kithopi jeh in, kipana jal in, houbung miten hiche mangpha thilpeh hi kahin pe uve. Pathen in nathilpha bolnau chunga, nangma le na insung mite jouse damna, kipana, haona le phatthei lhingset napeh tauhen. 23rd October 2025, ahin pe, Tingkongphai Baptist Church, KBC number 3. Hia hin, Minthang chu ahung ding katahsan jeng pon kamu in, koi tabang ahung pang akhel, haosapu, phat penpen in hung lah peh diu ham. Tingkongphai Baptist Church, KBC number 3, Hungtin Block, Kangpokpi District, kipa thilpeh, Pu David Angsi and family, social worker, Scope Hungtin. Nangma le na insung mite, Pakai Jesu Christa lenggam natoh, Hosanna jal a, Tingkongphai Baptist Church, KBC number 3, houin sahna dinga, nakhut nahin than dangka 50,000, nahin kithopi jeh in, kipana jal in, houbung miten, hiche mangpha thilpeh hi kahin pe uve, Pathen in nathilpha bolnau chunga, nangma le insung mite jouse, damna, kipana, haona le phatthei lhingset napeh tauhen. 23rd October 2025, ahin pe a, Tingkongphai Baptist Church, KBC number 3. Hiche boss pu hi, ama hi, hiche lai houin kisahna ding panpi ngaicha a, ana kigel lai tah hi ama, ana kipan ahi. Tuni hin ama hi, lon jam dan hi, ina hiche jong hi, lama, ana kipui dan dan tin, in khat in la, Kipa thilpeh, Pu Saikholal Lalboi Haokip and family member NEC Kangpokpi Village, Village. Nangma le Kipa thilpeh, Pu Kamginmang, Elias Mangboi, family, nangma le Jesu Christa le masa, natoh masa, Hosanna jal a, Hosanna jal a, Church, Church, Dangka Tingkong Phai Baptist Church, KBC number 3, Phungting Block, Kangpokpi District, kipa thilpeh, Pu Seimang Lukho and family, ex-president TISC, M Kholmun Village. Nangma le na insung miten, Pakai Jesu Christa le natoh, Hosanna jal a Tingkong Phai Baptist Church, KBC number 3, houin sahna dinga, Tingkong Phai Lan, dangka rupees 20, nahin kithopi jeh in, kipana jal in, houbung miten, hiche mangmo thilpeh hi kahin pe e. Hichun, Oi Pu Seimang, Inpi President Pu, ahilou le akinaipi chu. Ahile, langa kipui kit tante. Kuki Baptist Convention, sorry, Kuki Baptist Church, KBC number 3, Phungting Block, Kangpokpi District, kipa thilpeh, Pu Pausat Guite and family, Chief of Gamngai Veng, Molkon. Nangma le na insung miten, Pakai Jesu Christa le natoh, Hosanna jal a, Tingkong Phai Baptist Church, KBC number 3, houin sahna dinga, dangka rupees 10,000, 10,000, nahin kithopi jeh in, kipana jal in hiche houbung miten, hiche mangmo thilpeh hi kahin pe e. Pathen in na thilpha nau sunga, nangma le na insung mite jouse damna, kipana, phaona le phattheina, thilse, kitao hem, 23rd October 2025, Tingkong Phai Baptist Church, KBC number 3. Tingkong Phai Baptist Church, KBC number 3, Phungting Block, Kangpokpi District, kipa thilpeh, Pu Letpao Kipgen and family, Chief of Panglang Village, nangma le na insung miten, Pakai Jesu Christa le natoh, Hosanna jal a, Tingkong Phai Baptist Church, KBC number 3, houin sahna dinga, nakhut nahin pha, dangka rupees 15,000, nahin kithopi jeh in, kipana jal in, houbung miten, hiche mangmo thilpeh hi kahin pe e, Pathen in na thilpha nau sunga, nangma le na insung mite jouse damna, ahile, na hitsel, na pe tauhen, October 2025, ahin pe, Tingkon Phai Baptist Church, KBC number 3, CHPD, ama le chungset in, hung sanpi uvin lang, kahung jing lai uvin, hiche, adang dang jong, panna thei thei, kahung uvin, chuteng le, kilungset in, kithokhom uvin, hiche, Pangyang, Khanthojal a upate, amaho hin, ima jouse a ivet u ahin, ijong jong lamkai hon asei tan, tunia jong hi amaho mi le, imacha cha lou ding hi, amaho jal a, ima jouse hi, bol thei a, bol thei a, ima hin, avel vel a, kahung sei kit e. Aban hi, Tingkon Phai Baptist Church, KBC number 3, Thumkim Block, Kangpokpi District, Pathilpi, Pu Tongpol Kongkim and family, Chilong Saisila, Dubai Langpung Village, nangma le na insung mite, Pakai Jesu Christa lenggam katoh, Hosanna jal a, Tingkon Phai Baptist Church, KBC number 3, houin sahna dinga na dangka, rupees 20,000, 20,000, na kithopi jeh in, kipana jal in, houin miten hiche mangmo thilpeh hi kahin pe, Pathen in thilpha nau chunga, nangma le na insung mite jouse damna kipana, aum le phatthei, lungset na pe tauhen, 23rd October 2025, ahin pe a Tingkon Phai Baptist Church, KBC number 3. Tongboulal, ama jong chu ahung lou khat lou hi intin. Tingkon Phai Baptist Church, KBC number 3, Thumkim Block, Kangpokpi District, kipa thilpeh Pu Thangin Haolai and family, K Moreh Village, nangma le na insung miten, Pakai Jesu Christa lenggam katoh, Hosanna jal a, Tingkon Phai Baptist Church, KBC number 3, houin sahna dinga, na khut le na lha dangka 20,000, na kithopi jeh in, kipana jal in, houin miten, hiche mangmo thilpeh hi kahin pe uve, Pathen in athilpha bol nau chunga, nangma le na insung mite jouse, damna kipana aum le phatthei, lungset na pe tauhen, 23rd October 2025, ahin pe a Tingkon Phai Baptist Church, KBC number 3. Program ahilou le, khel a kathei mam langa, na koi tauvin. Kipa thilpeh, Tingkon Phai Baptist Church, KBC number 3, Thumkim Block, Kangpokpi District. Pu Sonchung Khongsai and family, Lamphai, nangma le na insung miten Pakai Jesu Christa lenggam katohna, Hosanna jal a, Tingkon Phai Baptist Church, KBC number 3, houin sahna dinga, na khut le na lha dangka, rupees 15,000, na kithopi jeh in, kipana jal in, miten, hiche mangmo thilpeh hi kahin pe uve. Pathen in na thilpha bol nau chunga, nangma le na insung mite jouse damna, kipana, haona le phatthei, lungset na pe tauhen. Kipa thilpeh, Pu Lhunthang Hangsing and family, Gambung Village, nangma le na insung miten Pakai Jesu Christa lenggam katohna, Hosanna jal a, Tingkon Phai Baptist Church, KBC number 3, houin sahna dinga, na khut le na lha dangka 10,000, na kithopi jeh in, kipana jal in, houin miten, mangmo thilpeh kahin pe uve. Pathen in na thilpha bol nau chunga, nangma le na insung mite jouse damna, kipana, haona le phatthei, lungset na pe tauhen. 23 October 2025, ahin pe a Tingkon Phai Baptist Church, KBC number 3. Simja taote ti jong chu, thilha sa tam mama chu, mi khat khat ahi, khat a chu, ikem khat bol thei pon. Lhasam ho hi, jia chu, mipi te hon hethem diu hi. Hile chu, Ahile, Pu Henkhou le a family, apa hin, ahin toh hi dangka 10000 ahin, hichun, houbung mite pa chun kipa thu iseiyin, Pathen phatthei boh hen. Kei chun, anung langa pastor ho hin, ahin thoina diuva chu kagel a, Pathen chu hachat chat diu kati chu. Kai. Kisai ta. Asu. Kisai ta na. Tu su tu ka yo. Thil hi tuni hi, kipana hin, Pathen phatthei boh chan na ding hin, eiho hi, ipi ti na jong le, kivaihomna cheng hiuvin, gamsung hen lang, khosung hen lang jong le, hijeh chun, eiho hi, kijatona khat chu inei u diu hi aumsa ahin, hijeh chun tunia hi langkhat in isei a le chun, houin ahin, hijongle, gamsunga chenkhom, ikhom, kivaipohkhom hina chun, ilamkai jabolna chu boi lheh vang le, Kuki Inpi hin KSO hin boi na ding lou ahi, chule hilai khosunga Taiva ho hin, amaho chun na kikou ahin, hichun, amaho jong ahung jin kipa um lheh jengin, nangho umlouna ahi, ipi kibol ham jongle, ipi bol se kibolna, chavang kibolna, ipi kibol jongle, nangho najao uva chu imacha cha hithei lou ahi. Hichun ahung jin, lamkai ho, papi, aum lheh jengin, hichun, Kuki Inpi lungset tah in, Secretary pu, hung ding toh alam, tia. Hung ding toh sa. Tengkon phai te vangpha uvin, hou lama jong lentah tah, tahsa lama jong lentah tah in hung khop diu hi, mi vangpha te uvin, mi lungset chang uvin, kipa um lheh jengin, abanin, Women Union hung am, Women Union hung lou a le, Defense ho hung am, Taiva, Taka hung am, Taka kiti adang nahet lou diu hin, keiho, Tuensang Area Chief Association kiti ahi. Taka hi. Ole ba. Inpi teni khun, kiloikhomna neocha cha umlou ding ahi a. In kong ha di bang kai. Chuteng le abana hi Pu Pastor, Pi U Tam, Pi U Tam. Oh, abana, Pastor ho si, ai pi jong le. Khat, nopmo sa lou diu chu, Ahung chu ipi u hin, ahung lou kipe lou hin, tua chu, eiho ko hi finance ma kasam ta jong ti ahi. Defense fund han na, defense fund na tamtah ahi. Eina het them them pau, eiho, hiche ka, hiche kin kibol ahi, chom be, finance pa jong ji, mo fra khat jong le, hin hou piu. Alen pen hi ma ho. Tuhin, hiche hi sa hin chomkhat. Pastor ho lou, chu pon lou, te se chomcha ga to hin tin. Ni la ting le, ama lou ko ke ga ko ke ga le. Tua hi, bolkhel, bolkhat tampi um ding hin, jouse kingaidam u tin, ahivanga, bol ding a tong hi bol ve tin, alai tu hin, tuhin, het ding kan pu, khatvei hung dingdoh kit in tin. Secretary pu toh hung dingdoh nalai. Hung ding pha. Kipa umin. Building langa kona bol dia kilom cheng ho ahin bol tauvin, keiho houbung lamkai in jong neokhat hin bol diuvin katin. Keiho a vang hung sot behseh lou ding ahi. Kana thei chana kahin bol ding ahin, ana ngah ham ham u hitin. Sah le lhanga, khosah kholanga, ikithopi ho, donors ho, kipa thilpeh pehna chu ahin, tua hi, vang khosunga donna kai, ahilou ahile, idia kilom ho, kalval a pan hin la ho, amaho jouse chu, pehdohna hin nei intin, chutah le kiloikhomna a building committee ho ahin, amaho jong memento, mangmo thilpeh asem uvin chu ho jong chu hin pehdoh tha ume. Vangkho sunga hi Pu Thangminlal Khongsai, ama hi khosunga dinga donors ahin, 3000 in apeuvin, 3000 building ho ana pe, chuti chun, memento akisem in, ama hi ala thei in lou ham u. Thangminlal Khongsai, tutua hi Kangpokpi a um ahi. Ala thei lou a. Aum lou ahile, alung theng kingaito tan in. Abana hi, Pu Honkhomang Haokip, Vangkhojol haosapu ahin, anjo in jong building lam hon ahin phong tauvin ijat cheh diu jong ijat aumin, building a jong hi ama hi advisor a kimang ahin, tu chunga hiche houin kisahna ahi, haosa hijongle ama in jong, lunggel hijeh in gel a, sum a sei dinga dangka lakh 3 hi ama le insung mite ahin todoh in, hichun ama jong hiche memento hi ahin lah thei le kipa um inte. Akhel a la thei lou ham. Abana hi, Pu Onkhosei Haokip ahin, ama hin, church building construction a ding ahin, 86,000 atohdoh in, ama jong hiche mangmo thilpeh hi hung lahpeh ule, kipa um inte. Abanin, Pu Tolgin Khongsai ahin, ama hin dangka 6000 building construction a dingin pan ana la e. Hichun ama jong hi hiche kipa thilpeh hi hin lahpeh leu kipa um inte. Ala thei ma. Aban hin kou pai jing inge kati. Aban hi Pu Khaiminlen Haokip ahin, ama hin building construction a dingin 5000 in pan ana la in ahi e. Ama jong hi tutua umlou ahi jeh chun ala thei khat in hin lahpeh le kipa um inte. Abanin Pu Seithang Haokip ahin, ama jong hi building construction a dingin 5000 in pan ana la in ahi e. Ama jong hiche mangmo thilpeh hi hin lahpeh le kipa um inte. Khosunga donors ho thilpeh hung kineina hichan chu hi intin, chule aban kit na hin, hiche building construction a dinga hin lamkai kilhenna ana kinei jin, hiche lamkai kilhenna ana kineina a lamkai pu ho jong hin, kum thum kum li akisuhlutna ahin thase lou hela, kontho tah a pat na pat achai chan geija pan ina lahpeh jeh uva hi amaho jong mangmo thilpeh kahin sim uvin, kahin simdoh doh hin, ihung kilah ding uvin, temna ihung kinei uvin ahi e. Akhat channa hi Pu Onkhomang Haokip, ama hi ahile building committee a advisor a kana nei u ahin, ama hin ihung lahpeh le kipa um inte. Abanin Pu Paongam Khongsai Building Committee a dinga chairman ahin, ama in jong hiche mangmo thilpeh hi ihung lahpeh le kipa um inte. Abana hin Pu Ngamkhopao Haokip Building Secretary ahin, ama jong hin ihung lahpeh le kipa um inte. Abana hin Pu Tilsei Khongsai Building Committee a dinga member a pan ina lahpeh u ahin, ama jong hin hiche mangmo thilpeh hi ihung lahpeh le kipa um inte. Abanin Pu L. Pu Tolngam Khongsai, Building Committee member. Ama jong hi Building Committee member a ana jao hi. Houin kisah sunga hi vangset umtah a chu ina mollim san u ahitai. Hiche hijeh chun a insung mite ho ala thei khat in ihung lahpeh uvin tin, ahung jing lai uvin keiman simphongna khatvei hin nei inge. Pu Tolngam Khongsai Building Committee member ahin, Pathen lenggam natoh majamna dinga Pathen houin theng sahna a gunchu tah le kitah tah a houbung mite nahin lamkai a tohchaina le molsona nahin nei jeh in kipana jal in hiche mangmo thilpeh hi insung mite khut a kahin peuve. Pathen in thilpha nana bolna chunga insung mite jouse damna, kipana, haona le phattheina, lhingsetna pe jing tahen. 23 October 2025. Ahin pe a, Tingkongphai Baptist Church, KBC number 3. Ama a chu jat chom diu jeh a chu kahin simdoh ahin, chule NGO a advisor a pat na committee chan gei hi, athu ho hi hung kibang bang ahi tan, hin simda tang kati. Tuin Pu Dolun Khongsai, Building Committee member ahin, ama jong hi kum 3 kum 4 sunga pan nasatah a hin la khat ahin, chuchun ama chimang mo thu hi hin la no. Abanin building langa treasurer Nu Nemhing alias Nemboi Haokip. Hitin ama hi building sunga dinga sum chinga eipanpi u ahin, kum 3 kum 4 houin kisah sunga sum le pai eina tuipi u ahin, hiche mangmo thilpi hi hin san na. Abanin Nu Mistress Kumari kiti, Kumari Dhal. Ama hi numei ti ding hilou hi, numei hi vanga hi, in a chung langa kal a chehsetna mistri pa toh kithoa tia chu, ama panhahna jal a jong gam khat kacha lou hi. Hiche hi jeh a chu, eipao la sim thei pon tin tia chu English a hi katahdoh kit uva, a in hijongle mangmo thilpi hi ana mu ji dinga chu kahin sempeh u ahin, hin simdoh da jing tan kati. Umlou hai mo. Aben mu ha. Pen pen in hung la tu. Hichu hung hi tin, houbung hon kahin makaina u. Khosunga donors ho le houin sah sunga committee a lamkai a eipanpi ho sese u thilpeh kahin pedoh nau keima ho phat chan chu tante. Chai tun kei, kei na ngai thim bin lang. Eiho le ho ka hen na nong le. Hoisel in ipang uvin, itong uvin, ikithungai uvin, aneo a pat alen chan gei. Houbung mite ho jouse nachung uva kipa thu kahin sei uve. Ani sana in, hiti ti ana jong le, tua, tua, hoi jong, ipau, isung ipau, naopau, ahilou le, i upau, Tolgam kiti hi ama. Aboina jouse a, ana kimang a, ama hi ana um boi tai, eina dan a boi tai. Chuban a chun, kitong cheh cheh na jong le, in tuia na, eiha boipi ding san hung hi, akin ding dol, atoh ding dol, hoina, hung secretary pa hi. Tupa Hoboi hi. Vungpau in, an lehna hi, kiva lou lai a, atai tin khan bol tun tun ji hi o ti hile. Keu khan lou lai a hi, na van he tup kin, na kitup ji dan dan in hom hom. Hom kitup chan ahi chu. Ama hi in, nanao, Thangminlen. Amani hi, athum abai a kikhon jeng a, bol lam ho lamkai hon na, pe bol na tai, amani la lai. Natoh hi, chat tiam khat in hung cha lai hi, lamkai teni hin. Houbung secretary pa Hoboi khat hi hung lang, Hia chu lekha hi jongle, hana, achung anunga kal jongle hana, hi jongle, jeh a. Abanin, Nanao Thangminlen. Ai, pute ka hung dong u. Thangminlen nu ahi ma hi. Thangminlen tabang, hitabang chapha nahin hi, mi nu vangpha, mi nu vangpha nahi. Tunia ibolna uva hin, ahung kikhom a, pute pate ho, bol ding a kilom tahtah. Choi do jing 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 tang vo. Kati muna kamu khat jong kan sei ding chu ne. Nai ni kitu behseh uva hi. Tuni hin, kipa soh kei hin, mi jouse chunga hin, kipa thu hi, ha kipe nom in, na chunga kipa soh kei na, ipi ham, akham kham a thang thang chu, hung kibol mai hi in, ipi dinga lom tahtah, gamgi langa lamkai len tahtah ho um ahi, ho um ahi, ahijongle gamgi langa lamkai len ho hi, amaho hi anei te hita. Amaho anei hi hin, asting le, katu kachate u, chom chom amaho, genthei tahtah ho jouse jong hi, katu kachate ho jouse jong hi, thil kape nom in, ahivangin, na kipe lou u, na sei lou u hi, u le nao dang hi lou, thil le pa ma ho jouse jong hi, ahin, hiche hin achaina pen in, ka u Jingthang, ama hi taka gamsunga dinga jong hi, ahan pen jong dan ho sula ahi. Stem lam ma jong, ngailutna neitah a, akenga Sunday hung valutna. Stem le, ama hi, akum tam lam ahitan, chumasa chu gamsunga dinga, thucheng tah le thilthim tah, ahilou le, politics langa jong ama kona hi, hung kihil a. Stem le, kei jong hi ama nung kajui le le jing jing, patah kona le hi khat kahi in, keima hi le kun, haosa la, ama hi akipe le haosa jouse eikipe tai ti chu, anupang khat hi, i el ding, kimai jing ding, tin Jesu, lungset tah in hung in lang, khat cha jong le. Hung lahpi ding, ngailutna jal in, kipana jal in. Tua hi, ipu, ipau, i u, tua Oipu Jingthang, Chief H Jamno Village, ama hi, Jomi Villa jong, ka lut pen le ama hi na, haosa mang ta chu, pa mo mi lo, ama mi lo, yes, ama hi pi le, ama sanga um hom sese jong chu, ka chang tai tai, ka la ding tai na. Achaina pen khom, khom chikena khom na be mo te. So, lamkai ho, chanda ho, pa va, na te, to pa sa. Kipa um lheh jengin. Report chu tumin chi anang kipa thusei le thilpeh pha chu tumin chi anang le chomcha a kihe ding. Jongle building committee ho chu tua hi amaho phat hi houin kisah chai a, hung kithenso chai a, amaho phat kichai ding tah jeh a hung chu hung kilo sidi se jong mai thei jin tin. Ahile amaho jal a houin sah lou a um a, tunia lut thei a um jeh uvin amaho kipachatna vetsahna khut hap la la na beng u te. Kipa um e. Tua hi adang ho mai hung chom thei tante. Houlimna, ngaitah tah ban mai na ngai nalai diu ahin. Tin, amasapen a dingin KBC Gambih number 3 a kona hung kalson mo phat na piu hitin. Abana kut sah nung dingin Gambih number 2 ho kahin hetsah kit e. Tuin Gambih number 3. Mo phat kichai ding tah jeh a hung chu, hung kilo sidi se jong mai thei jin tin. Ahile amaho jal a houin sah lou a um a, tunia lut thei a um jeh uvin amaho kipachatna vetsahna khut hap la la na beng u te. pa um e. Adang ho vang hung chom thei tante. Houlimna ngaitah tah vang lai na ngai nalai diu hin tin, amasapen a dingin KBC Gambih number 3 a kona hung kalsong mo phat na piu hitin, abana gutsah lum dingin Gambih number 2 ho kahin hetsah kit e. Tuin Gambih number 3. Chule, thusei dia um thei jeh hin, Pathen avel tan. Tia ni ma long, Minister pa hin, akai hasa Reverend ho hin, chule Pastor hin, ho, chulai pamna Chairman, Deacon, ahilouleh khompi lamkai a chom chom ho. Chule, Pastor chulai pamna lamkai. Tunia hi houbung a mipi ho le, lam khom jouse hi lamkai ho nani, tahsa jong lhagao a. Eihin, pam le jong, banga hilai muna, Tengkonphai houbung mite lungthim le lha akan uva, Pakai houbung khat atun nauva, thensona ahilouleh lungthim na hi pan thei jeh uvin, kei jong nangho min jeh uvin, nangho jal Pathen kahin thangvah e. Chule, kakipana khat chu ipi ham ti ahile, lai Tengkonphai houbung mite ho, hiche houbung hi ahin tundoh hi kakipah lheh jeng. Athusim themkhat kaga sei, kakipana jeh khat kaga sei. Keiho kiti le, kisom se le. KBC Gambih number 3. Hi houbung ko kahi. Houbung ko lai hin, kakivaihomna uva hin, Tengkonphai houbung hi, houbung neo pen, kita, houbung neo pen uva hin. Ahivang hin, houin hi asadoh masapen dan kum. Kakipapi in, kakipah jal in, houbung lamkai ho seh a kave. Priority kaga pe ding chu, Tengkonphai Building Committee hon, nachung uva kakipah in, Gambih thalheng in nachung uva kipah thu kahin sei e. Ahi chu, Tengkonphai houbung hin, Pathen agot dan hi Gambih hin kahe. Kei hi Gambih chairman kahi, kahung kivaihomna uva hin kavet dan hin. Kum seh vei hin, houbung ko a hin, taokhomna kanei jin. Taokhomna kanei jeh uva hin, Tengkonphai houbung hi atam penpen jeh chu. Atam penpen jeh chu, iti hi ham, iti ahile, percentage a kikhoh teng atam pen jeh chu. Ami tam pen lou, na, percentage a kikhoh tam penpen jeh chu. Ami hi amaho hi 10 ahung doh. Houbung le amaho chu 10, 10 mi jong percentage kho le atam penpen jeh chu. Hijeh hin atam penpen jeh chu. Pathen agot dan in tam. Pathen in ahin man ho, kiti diu ham, angaisang ho, kiti diu ham, angaisang dan ho, kiti diu ham, Building Committee ho thahat sah in, houbung ho thahat sah in, Pathen pan Pathen bou va, deisah tona in va, ilut thei jeh in, kati a masa, kipah thu kahin sei e. Hichu kakipana ahi, tunia hin, ama jouse jong kipah thu kahin sei e. Eiho seitan, seimasa. Agambih ho jong hi, atah a hi, Tengkonphai houbung hi, eia kana kigel a. Ipi ham, ipi gel a hi. Kum jeng hin, eia hi kipah thu, chu mo kan ti hin, chubana, mo jouse, lamkai jouse, chu kipah thu kahin sei hin. Chang khat cha jong kati hon nom si. Tulai hi, mi ho jouse, Gambih seh seh. Society va hin, ka dan hi. Houin sah kiti hi, competitive dan ta. Keiho, Gambih, keiho, kati, Gambih, kan number 3 hi. Tuin Tengkonphai sa. Tayang sa to, kei to bang sa hin, hai bang hin, ati to, yan sa ti mai to. Adang hon sei sei, hin sa dai hin su ke. Saint Church te ni nan lam, au dang hon sa, tuin sa ina kin su ke. Ipi ham, hoisah ding hi, boncha kei, project um soh kei. Ahin, asei masa ham, Tengkon Phai kan sei. Houbung, aneo pen ti diu ham, athanom pen ti diu ham, angaisang ding an sei. Ahi, kan sei, kasei nom pen chu. Eiho jouse hin, houin hi sah ding ti soh kei hin, isa doh pan ta. Ahi, asa ho hin, Pathen an ti tu. Asa doh ho hin, Pathen in hun ahin sam kha, ti hi ka lunggel a. Ahin, tua seinom pen chu Tengkon Phai houbung miten, houin sah ho pa hi, kisolna nei pou tin, Pathen hun ahin seh seh diu hi, tunin gamgi kinan kan ti hi. Pathen na hun chung ha, hun na hun seh seh diu. Ihouin imansah uva, Pathen na ha kan toh seh seh ding, ti pa hi, atoh seh hi. Hichu, khansat ka la sei nom hi hen lang, thu kidang sei, kit talou ding. Hichu, ipi ham asei nom chu, hi talou e. Hia hi thu neo khat ka la sei pen, pai pa chu ni na si, ka kan ti hi. Gamgi jong hin, Ijong sei tauvin, houbung ho hin, ipi ham kan thei chu kan ti tho. Gamgi jong hin, ho thei thei chu, asuna ai bol ma, lunggel a chom chu kikhen tho. Ahijong tuna hi, kihung nalai jeh chun, gamgi hin, ipi ham Pathen thu kan bol masang u. Houbung ho, gamgi houbung ho, hung kalsong ho, reception a kilou man pha, pha kan hin, nei gel. Tusung hin, keiho hin, kei hin, kei hin, reception a kilou hin le. Hilai a keiho hi, building committee ho hin, kita lou ding, het kan pu hin, ti ka gel thu ne, yo le building committee kan, an sa hin na. Houbung ka pe tho tho le. Hiche ani gel kit le na. Gamgi hon kan ma masang hin houbung ho. Reception a kilou lai, lai, houbung phat ni ka lai le hi. Gamgi houbung ho, le bang, le he. Am phai, le pu te di, le ma ka ta. Men, adang a kipe kha um te, aphai, ape lou mai, sa langa pat kipe man lou, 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 kisun na. Ate kha kan sei la. Sa langa pat kitol, aga stand ko man lou, ma pi hai man, pi wa. Pi wa. Pi la kan ko man. Amaho phat lang kan ti talou ding ahi, keiho phat lang kan ti sa kan. Kan ho, kan ho ma kona, isi le kan pon kan phan. Aban in, aban in, dan si masana, dan si dan pa. Aban in, langa, yang, Molkon, Census Molkon ma, tuta. Hello, lai na. Tuta. Ai le, Kokila. Siaisen. Aban Pangyang, Pangyang, houbung. Adan hi houbung department ho jong jao tan. Department ho jong bon kan ho. Pangyang, Sailang le census, ti hon ta. Oh, census Sailang. Sailang. Ito na. Asai ni gamgi lamkai ho. Tuchung hi, ai, kama ma ka ti sa dam ni. General Department, music and movie dog and hit the song. Gamgi lamkai, pastor pa lam ni, gamgi pastor pa ni. Hi khom, even lam ni the song ka. Women, Youth, Youth lamkai ho. Pane, chan chu, okay, dia kan bol hi, bol ho jouse hi. Kipa um in, masapen in, chulai houbung ho hin, chule pastor pa hin, building committee ho jouse chunga kipa thu kahin sei. Kei le Gambih number 2 thadang a hung kahi. Adang ho chu ahung jou tapouvin, hijongle ngansena nei tah a chu hung kalson kahi. Hijeh chun, thu tamtah sei da tang kate. Kipa um e ti kava sei ding kahepoi. Hijeh chun, Pathen aboh uvin tin, hiche houin sung hi kipa chingna hita ti chu, Gambih number 2 a kona kahin sei, tin tun lamkai ho khat hung dingdoh peh uvin lang. Ti hung lah peh lou chun, katin la kanei uvin. Envelope ho kan tung got le khantou ding le, lai envelope ti kisei lou. Amia kin le, aphai nge tia chu. Japi a thei ding a, hao khong ta kan pi na. Kan pai ding a. Kipa um e, Gambih number 2 hon, tuchan geiya dingin first ala uve, houlim langa. Abanin Gambih number 19 hon, phat nape pai pai uvite. Houbung mite jouse nabonchauvin Pakai pha. Ajousen. Amasan, ja dinga kilom, Pu Minister ahin, Pastor, chule atohkhompi, houbung lamkai jouse, KBC Gambih number 19, kho som le kho li ho jouse thalhengin, kangailut nau le kajanau salam kahin pe uvin ahi. Kipa umin, tuni kho hi kakiphatlamna sangtah umin, ajeh chu ipi ham tile, Gambih number 19 te hin, tuni houin lupna kin gon kouna hi, ahung lhung thei pon, kamu pouvin. Kei hile, i kou mala, houbung thalhenga, tohkhompi ho dong kalson chu kahi in. Program kamu ahile, Gambih number 19 te phat hung kiti le, phat man hung um jeh chun, loi le pai te ho, hiti chun WhatsApp in, phone through in kakihou uvin ahile. Gambih secretary khat hina jal chun, akikalson tah ngal ahile, houlimna neocha jong kinei jin tin, chujongle, houbung tohkhompi ho toh kabonchauva, team hinga kahung lou nau jeh jong neocha kasei ding ti chu, hiche maimai a jong ding kahi bouvin. Thanop umin, kipa umin, hitobang Gambih khat kihi jongle, naivela Gambih ho, hitobang kin thupi ho, adeh a Jubilee henlang, chule houin lupna kin gon ho ahi, hung kiminphoh hi gel a le, kipa um kasan, hitobang hi, imakho uva kingailutna, kilungsetna, chule kimelhetna jong pun be ding hi, ihe uve, kipa um lheh jengin hitobanga, Tingkonphai houbung in, Gambih number 19 ho, nin gel lou nau chunga, achung uva seijou lou kipa thu kahin phong in ahi. Kimahet henlang hile, houbung in amelchih thei khat beh kibol le chun alheh jeng ding ahi, ahinla, ana kimahet talou jeh chun, kingai them utin, kihe them utin, hijongle, hung kidin tah ngal jeh chun, loi le pai te ho konin, neocha hijongle, kipa vetsahna in, envelope khat ana petan ti chu ngansena, hung kinei toh dungjuiya chu kahung din a, kakipa thu henlang, chule, kiphalam thu hijongle kahin phon ahi. Houbung te vang chun, hichu lam chun reception a ana piu te kilom in, hichu chomcha kahoulimna hihen lang, kipana jal in, hiche envelope hi building lamkai hon hung sanpeh ding temna kahin jin ahi. Na, Gambih tu le 19, atumbeh a kimention na hi, atumbeh a kiminphah na hi, Insah Inthang ti khat ahi, hung kiminphah ahi, adang ho kingailut louna ahipoi. Tuin itouna jong hung sot mang jel tan, hijeh chun ilal diu hung tahsan umin, chomkhat, khatvei ading nom chan ana ding khom u hite, itahsa u ana kisuhlham u hite. Khatvei ana ding khom u hite, bonchauvin. Itahsa u chan dan ding itah jeh a chu khatvei ga dingdoh uva, ga kisuhlham u hite. Adeh a nute ho le numei ho hi jong ga kisuhtup theina ding uva, ya. Kipa um e jing e, lo kit taute. Achaina lang hi, achi jep, achi jep, tui jep, atui jep jeng in. Houlimna ngaitah in ngai kit ding u ahin. Tua houlimna phat mun hin la dingin, Reverend Henjalin, KBC Gambih number 6 Pastor ama kahin kou e. Tuni hi program a hin changval a mi amin phat kipe hi aum pon, kakipah lheh jengin lamkai hon phat hin pe uva chomcha tin thei a kaum jeh in hitobang phat pha eipeh uva i Pau Pathen amasang kathangvah in. Chule tuni nikho thilpi hinla minister pa hin tohkhompi Pakai lhacha ho hi Gambih lamkai ho hihen lang, chule khosung houbung lamkai, haosa upa, chuteng le lhang lamkai, tunia Pathen in eilungset uva hitobang phat pha imu nau chunga hin nabonchauva pan nahung lah uva, hiti tobang Tengkonphai houbung Pathen phattheina chan nikho a channa hung nei u hi, keiho kakipah lheh jeng in, nabonchauvin ngailutna chibai kahin bol soh kei uve. Sotpon ding chomcha kaga din lona hi thil kangai. Hijeh in jong, building secretary pu jong ahin sei, themcha history kaga sei nom in. Chuteng le tunia hi kei hi houin kithenso masang, kilut masang a kana sei hi, houin nalut teng le nin kou teitei diu ahi ti kha kasei kei kit in. Hijeh a chu tunia hi lamkai hon hin gel doh in kou jeng in kakipah in. Hiche houin, Tengkonphai houin hi 2020 kum COVID-19 hung kipat. Hiche a hi tohkhom program hung kipat. COVID-19 sunga mi jouse chat thei louvin akium in, mi jouse akiboi jeng. Aban kit in, natoh ol ol in hung che uvin ahile, Meitei gal hung kit. Hitin Meitei gal in ahin lah kit le, houbung in hichan geiya natoh a tunia lut thei ahin phasah u hi thil kidang tah. Tunia kaseidoh nom hi hiche houin kisahna hi, adihtah in Pathen apang e kati nom hi thil hi point khat hi kahe. Boi laitah a na kitong. Project lakh 20, lakh 30 lut ding natoh khat kitong kiti hi Pathen panna louva chu mo jo chi hilou ahi. Hilai hin tunin, secretary pa in ahin sei, pastor pa hin eina tahsan pouve, ati chet asei. Katahsan hi ti gun se ding chu la nom thei lou, ahivang a hiche houin kasah diu hi pastor pa in ti ahi. Kalungmang jel e. Katahsan tah lou. Ahivang katahsan poi ti gun se ding chu la nom lou jeh. Kamitso, kamaiso, katahsan poi ti. An kakipah lheh jeh. Katahsan lou jong ahi, ahivang kipana gift hoitah khat in pe kit uvin, kila ding le kila lou ding kei jong kakisei. Ahile kakipana khat chu, hiche jou a pat a chu sum le pai a kapan jou lou pa ahi. Ahung chalou dan, houbung mite hung kisisah dan, natoh an pat uva hung chal dan chu kavet na le, hiche vang hi thil khat ahi ti kagel pai pai kit in tai. Hiche a chu aman ahin sei in encouragement hi kaha bol in. Hiche encouragement kabolna hin, houbung mite kahouna ho hi tuni nai tam jong kathum jong thum in. Mi ho a kahou ji lou hi tam hi. Houbung nu le pa te na hi. Ajeh chu hichan geiya tohgon lentah nei nau hin apanlah ding dan kagel chi. Kasot lungna chu ahung tah pah ji. Ijeh chu na ningkah na kijih lut u ham kahepon, na kijih lut lou u ham. Houbung in ijat in todoh ham. Department hon ijat in todoh ham ti seidoh da tam kati, ajeh a um ta. Ahile hiche hou in asah nauva hi 1,50,000 a hou in sah kipan ahi. Hiche chu iti ba kitahsan ding ham gamgi pastor hiche chu pai. Ahin hilai tunia kaseidoh nom chu, Pakai lhacha khat gamgi pastor khat kahi vangin, ken hiche hou in kisahdoh na dinga Pathen katahsan na sangin, houbung lamkai ho, houbung mipi ten Pathen atahsan sang jeh ham. Pathen jal a kijou ding ahi ti gelna khat ana nei pau hi, kei mu sangin sao jeh in ana nei ahi ti hi kamu, Pathen kathangvah in ahi. Hijeh chun ivet na hile, alhangpi a pastor in kive chu, houbung income kive a sa ding ham sa jou lou ding ham kiti. Ahile tunia hi, milen milal ho jouse avel uvin, u le nao panla thei jouse, ngailutna lunggel hin nei thei jouse, agavil uva contribution chu tunin ijat a uvin. Lakh ni lakh thum kalval hi houbung a kona hilou ahi. Adang sese chu generous contribution a kona hiche hou hi kisah lou ahi. Chuchu ahi ahile tunia kaseidoh nom hi, hilai a thupi in tahlang hi tahlang hoi lheh kati nom hi. Hiche hi eiho a ding mong mong a Pathen lekhabu theng a hung kijihdoh khat ding katahsan in. Pakai loupina dingin ihetsah hin sim. Eiho ding Pakai in thil nasatah tah abol in, ikipah tauve. Pakai jal a tunia hou in ilut thei uve. Eiho dinga Pakai in thil nasatah abol a, hou in Pathen in eisahdoh peh uva, ikipah uve tai Pathen thangvah in ahi. Hijeh chun hichan gei pha theina diuva, nu le pa taona, gamgi taona chu ahi nai. Ahivangin, anou thei louva, hiche a hung lhai ahi, Deacon Board le Building Committee ho ahi. Hiche hi kihoukhel lou teitei ji. Asoh hi kei jong kahe thei mene. Hoilang khat chu cheleng teitei ji kahe. Ahin tunin Pakai aphai. Imacha boi louvin isahdoh tauve. Hiche hi join a boi nen, bona apha thupi. Amaho kipa thilpeh, pe kit uvin, contribution bol ho thil tamtah sei uve. Eiho mipi ten tunin, hilai a hi, building committee ho le deacon board ho, ahi tia, hijat fund ahin bol, sum le pai hijat abol uva, abol uva, hou in kisahdoh, houbung dang a vang hijat deisah a kibol um lou. Koimacha houbung lamkai in ti lou lou ma sum bol a bol sa dia ngap cha lou. Ama in kama kivet na min na to so ke, atheng theng a kasei. Eiho a hi, Pathen a kingai a, Pathen jal a kijou ding ahi ti pa tahsan na jal a cha bol. Tunia hi sahdoh a um ahi tase. Building committee ho le deacon board ho a dingin avel in mipi jouse khat ei khut iga beh kit u ahi. Pathen in houbung phatthei boh hen lang. Makua jong, hiche khu hi, gamgi sunga dingin houbung neo, houbung lhom dan in aum in, hijongle tunin, Pathen in eipui dan ho hi vet na hile, houbung ni lhom vai hahsat vang uvin, Pathen in eichop khup uve. Mi tamtah ding hitin sei in kate, gamgi sunga dinga kihilna thei tah, kilungkhat tah a houbung, houin sa a, jo jouna nei, houbung khat chu ihi pau hi. Tuni hin, hitin sei leng Pakai in kasei kit jongle ngai tam inte. Gamgi sunga dinga history khat sei lou hi ve. Sum hol thu mong mong a Pathen sunga houin sala amasapen chu hi. Hiche Pakai hatna hi jeh Pathen in thangvah uvin. Kong kakipah le jeh Pathen in houin phatthei boh jing tai. Gamgi number 6 pa sung a chun kipa thu isei uvin, tuin houbung phat ana pe uvin, houbung hi, hoilai houbung hile, phat mang nung jouse in, chulai phat ngai lah dingin, phat kahin hong e. Pathen lungsetna chang galmadop hin koi vang chun, era sunga dinga khulong te ni jong tuna chulai a Pakai Pathen lungsetna chang galmadop hin koi vang chun, era sunga dinga khulong te ni jong tuna chulai a Pakai hung theng khat theng chu thei a ni uvin, Pa Pathen thangvah cheh utin. Nu le pa te na sei khat aum in. Loi e tamtah sangin, ai e tamtah khat na sei lou e ti chu. Tuna i mu chu kei chu ka tahsan. Chule eiho te hin, tam i kisonpi uvin. Tam jeh a chu thil cheh. Pathen lhagao najenpi te toh toh a jong ahi ti chu, Pakai mina phongdoh ahi. Kei hi ahile, Andrew Phainom, Christa houbung a Lamka, houbung chairman pa toh kahung ahi. A reception jong thilha ho kapeh thei chu ahi nai. Ahi kadindoh louva kho khat a kagel chu. Andrew Phainom kho houbung kiti hi, ahung kipatna hi chulai Tengkon, kapute uva kona, abul hung kipatna hi a chu. Pakai mina kahung ding ahi. Chule, kakipana ding chu tunin jong hiche houin thensona ding kou kit uvin ahile. Amaho jal a jong Pathen kathangvah in. Hitabang houin thengtah, i pastor pa uvin, Pakai Jesu Christa mina, eihondohpi jiuvin ama jal a jong Pathen kathangvah in. Amahon houbung in ngailut tah in kou jiu chun keihon jong ngailutna jal in thilpeh khat kanei nom un. Houbung chairman pa, tu sunga houbung chairman pa hung dingdoh intin, na choi le pu. Houbung in sabia khat kan cho in, hiche hi. Keiho houbung chairman pa toh kikhohsah man intin, kei phat chan chung le te. Kakipah uve, phat chan chu tante keiho. Kipa um e, jingin Phainom houbung a konin, kipa thilpeh jong imu uvin, amaho chunga kipa thu isei uvin, Pathen phatthei boh uvin tin. Abana hi committee hon phat chomkhat la pe nung te kilom in, amaho phat chomkhat na pe kit nung te. Phat man dan vang phat nung thil jep diu dan ahitai. Nangho discipline themkhat nung thil jep ji. Heti kan pan sei kati, ken kasei val tan, mi jong in ma thum dan. Nagaland a kache u, Naga ho kasei u chu. Naga ho kati dinga, Meitei ho, ho ni a ha sa. Ati chu. Jesu e ho Naga ho in, ahilou le Kuki ho in, Nepali ho in, ti dan a hi, ho in hi ho hi, ati chu nai. Ho in hi khat seh seh e, ati. Kei tabang bol a tunia jong hi, denomination KBC, KCC, Chongpui ti ti. Aho in chu, ho Christa Jesu a, ho nei ho jouse khat ahi, tia chu, amo la thei lou sa, sa dan sa. Khovel a hi, akoi jongle, Pathen ho te hi, Pathen ho chu, kikou ahi tia chu. Hung kibol a, chulanga, Salvanga, hung lamkai ho, ihung uvin, kipa lheh jengin, nahung uva, sa hile, kom hi, aleh jengin si, building committee sei ding ahi, behseh pon subject hi, kati kan pau, kati le kei mi khat in, hijeh chun, nachung uva, tunia kiminpha ho, haosa ho henlang, ahilou ahile, houbung mi ho jongle, adang dang a kona, hung ho, ga ti le ngai ho, ken pon in jouse chu. Nachung cheh uva kipana thu kahin phong e ti chu kahin seina khat hihen lang. Ani channa chun, Gambih number 19, still le, Gambih number 2 hi, KBC Gambih number 3 a dinga hi, thakhat ti cheh jongle, ikinaipi pen chu ahi tia hi. Nakikou ahi, building committee, still le, houbung in kikou ahi. Still le, sung sung na chun, Gambih number 3 hi, kivaipoh lou chun, Gambih chairman, ahilou le, president kiti uva, chuchu i um uvin, still le, government department a chu i um kit uvin, BYD a i um kit uvin. Chuchu, hiche, Thilpeh neocha cha jong tunia nikho kahet thei diuva chu, KBC Gambih number 3, Gambih lamkai pa, President pa, Chairman pa chu, Deacon pa le, Chairman pa toh Women Department kani hung ding amaho chu, neocha cha ti, Gambih number 3 pu chu, chu ka nu chu pa ti. Aban le Women Department a Chairperson. Aban le Youth Department a President ho, Chairman na. Secretary mo. Aum le, aum le, wala sa ka na. Abanin, Gambih number 19, 19 a thalheng hung khat chu hung set in hung pi le pang ti pu chu. Gambih number 19. Chi Gambih number 19 ho jouse kahin lim nau ahi. Hebu ahin, kei a dinga hi, naopa hi, Gambih number 19 a General Secretary ahi. Abana, Gambih number 2 lamkai pu chu, hung set tan hung kit jing pa hung ti. Meeting kan nei diu chu. Chomcha khat, hisan sung la ngau ting meeting pula kan nei kit diu ahi. Na cha lou tin, tuhin. I nom nom a mai program kisai kon cha va hi tai. Houlimna hi, hi na tum ka va ta po hin. Hiche ka hi, akibai hat man lou va le, va se tiu. Hi tha kai khong ka nai khong tu da nei tai. Tuhin, haosa ho phat kiti hin, haosa ho koi tabang phat mang nom mai le. Hiche ho in chun phat na ho kiti. Aum lou jongle, kipa uvin, kipa. I hung lou, phat i man lou jong chu kipa lou khat ahi. Abanin, civil society organization, Kuki Inpi hen lang KSO ahilou le, adang dang, civil society organization ho, phat mang nom mai le, phat na piu te. Lhaham tah tuni Minister pa, Gambih number 3, lamkai pu hi, number 2, number 3, number 19, number 6, number ho jouse, tale, kajeh langa to, ho lamkai ho jouse, Khonei Inpi pu, Secretary le Khonei houbung lamkai ho, Church Building Committee lamkai ho nei uvin, committee te nei uvin, sa khonga kona hung haosa, upa, lamkai ho jouse. Amasapen in Kuki Inpi Saitu lamkai minin salam kahin pe uvin ahi. Tuni, houin building ilop u. Tengkon houbung in houin asah u. Kinasil hela, kisep khen lou hela, kipah tah a tunia ikou khom uva. Houin atundoh u hi Pathen thangvah e. Ken jong kakipapi e. Abang khat houin sahna khu kei loi jong um ahi. Ahin tunin nangho lungtoh tah in, inui ni lung kei uvin, committee ho jong keihouvin tukhun ahung kit tauve. Ken jong kasei peh nom chu ipi ham tia le. Tamtah choi kit in. Naga gal a hin jingkah houin kaiya chena lama hung kikap lih sopi le nao tamtah kahen. Ipi jeh ham tile khopang langa, khonah langa houin kisah ji. Tunin kasei nom hi, tubana houin sa ding jouse, Benglai ma sa te. Mipi jotna dinga jong convenient. Gal le tol dinmun a dinga jong hoi. Benglai lung ahoi lai tah khat a hung sa ji. Tunin nangho jong nasa pha tho uve. Kipa me. Ahile tuni kipana ngen sese uvin Pathen thangvah uvin. Ken jong kasei be nom hi, sao tah sei tapong kate. Kuki Inpi Saikul lamkai in jong kakipapi uvin. Houin khat kisa kiti hi nampi asset, nampi nei le gou ahi, sumil lou diu ahi. Khosung khat nalut teng le khun, ahouin u khu ana pachat ahile, chite khu chu kija jep e. Ilung kipah jep e. Ahouin u chu mi in, ana lang thim chet chu hen lang. A in u vet le pah thim chet hen lang hile, chite khu ha ilung to pouve ti kihe. Ahin, houin building hi, ati cha, ahung kitum mai sel le, hiche khu chu jem in, hiche khu chun, hiche nam chu jem in, nampi thil ahi ti hi sumil pouve ti. Hi Pathen hounau, Pathen houna in, inei uve. Loupi tah a ibol ding mong ahi ti sei nom in ahi. Tunin kalungthim a, katou mun a, kana gel gel kana mu chu ipi ham ti ahile, u le nao tamtah in, Tengkon ten houin asa uve ti het phat na, sum le pai, tha le jung tamtah atohdoh kimu jin, atohdoh ho jouse chunga kipa thu kasei jin ahi. Keiho hi, tunia hi, hiche houin lutna ding thu kaja uva hi, Kuki Inpi hi, thalou tah a hung dia kam. Ahin, ipi bol a keini sese kahung ham, treasurer pa. Themkhat kasei doh nom. Nampi dinga very challenging thusoh khat aume. Tun katoh khompi ho jouse gammang a aume. Kei jong jan hi gammang a pat a kahung doh e. Ipi jeh ham tile, va kan lhang la ho khu agal jam pou, atamjo khosung a cheng. Khatvei ni chun kaga lut lhon in, lamkai khat toh. Gammang lah a chu kium e. Numei khat hi vai, keini pung 5 kalhun lhon ta chu gammang amu hi. Kulkon a pat a pung 3 a kipat lhon. Kaloipa Thanglema. Vai lang in numei chapang khat hi ahung kaltou in kamitlhi lhon. Boinu le kichat lhon chu bang bang mang la an chang a pu le kiti a, angai na. Upai dang um lou a la. Alai a kihung lou. Hoiya nache dem kati sa. Ipi nabol dem, ti le, neh kihol a kache. Tuni ni ho, ibonchauvin chulai phaijang kong sunga Pathen in thangvah in, neh le chah hahsa eipo. Saikul bazar naicha khat eipo, chon bazar naicha khat. Vakanhang khu, homa kona mol hung kal chu hiche mol tabang hi. Hung kal tou va, hung kong suh kit a Gangpi a pha va, Gangpi a pat a Saikul ahin suh kit. Chomkhat jouvin chapang khat le anu ahung kit. Chomkhat jouvin Ngothang ahung kit. Ngothang chu guilhon lai kana he. Te he. Nang chi le ka kem chu hung. Hiche lampi chu ka bui. JCB ni jouse, Saikul a ka khop le bu ka khom doh. Nalai ding u, thao ka su, kiti e. Alai oi, alai lai. Tao hi chun Kuki Inpi, KSO, Defense, abolna gamla a um. Nampi ngai le ja. U le nao, kan ko ding ya. In tuni, lai muna ka sei do. 1963 kum hin Sudan gam a thil nasatah in atan, mihem sang sang in athi tan. An neh ding um talou hi, eiho gal sanga kho. Hilai tah hin photojournalist, photojournalist, photo kap chu ama profession, photo a kivah mi. Kevin, amin chu Kevin Karpi. Ama hin ipi bol ham tile, ache a, numei chapang khat hi thil behseh a, asung hom le, le talou, ana kijam. Lamhang a. Akom a chun muthang hin athi anga. Ahing chun ana thei pon, athi thei thei ana thei ta tu. Hiche amu phat chun Kevin hin ise a photo chu ana professional ahi. Alim chu akap in, ahoi thei chan akap in. Hiche chu New York Times a publish ana bol ta. Ni thum sungin ama vannoi a popular tai. Photo kikap lah lah ahoi pen achai. Pulitzer Award sangpen, kipaman sangpen, seiphat sangpen chu vannoi achang ta. Hijeh chun news channel ho khun interview aban ban ana bol. Channel khat hin ipi ana doh am ti ahile, Pu Kevin, Pu Kevin, photo nakap, alim nalah hiche chapang nu chu hoiya um tam ti chu. Hiche chu chang chun alungchang hi asuh in ama hi depress ahitan. Ni thum sunga, ni thum sunga thi ahitan chu. Abol ding chu a profession ahi nai ahivangin, abol ding sanga kho chu hiche chapang chu ibola nahu lou ham, ibola an neh le thei mun khat a chu anehsah lou ham. Alim chu ala, adau. Channel khat in adohna chun ibola chapang nu chu nadon lou ham atin. Kavan leng ticket kadel ahi. Airport kadel na lama kana, amanu kahu man lou ahi. Tuni nu le nao kasei nom chu, sum toh ho jouse, nei le gou hin toh ho jouse, chapang nu chu nahu chu la. Airport nadel talou, journalist pa chun min vang min thang ngai, abol ding, akho jo ana bol talou chu. Ama profession vang chu min thang chu. Ama profession a vang chu apha pen, ahoi pen, photograph them pen vang sang chu. Ahin alungchang atoh kha chu. Naosen chu hoiya um tam ti thudoh anei phat. Alungchang atoh kha chu. Lha thum sungin athi tai. Hin tuni nu le nao, eihon jong, as a Christian, ihet ding u khat chu, hitabang Hitabang nikho chu ahung lhun teng le tunia hiche houin sahna hi keima ken jong, kei jong hi hiche photojournalist pass pang kana hi kha chu. Sum man lou pi, kana het man lou pi. U le nao ahe jouse sum le pai nana to uva, nei le gou nana to uva, tunia houin ilop thei u hi. Hiche chu kahin geldoh in. Hiche journalist pa natoh chu kalung a hung kiman in chu kasei lou. Chapang nu chu hoiya um hitam. Hin tuni igal mun, igal dinmun uva jong hi kasei nom khat sei ve le. U le nao, hiche situation a chu imu. I profession u chu hi a reality, what really happened. Ground a thilsoh hi achom ahitai. Hichun inei kou jouseu kilom poi ti dia ko. Panna thei chan a ipan diu lai, chapang nu chu ihuh u ngai tan. Hiche chapang nu chu huhna dinga hi, houbung jouseu pan ilah lou ithei tapon. Haosa jouseu pan ilah lou ithei. Tuni hi ama routine kha chu. Routine kakihou mo le roster a hi president pa le sopi Mangpu hon. Chi hon ta chu, chu chun alim ana upload in gamla. Thingma gammang la chu. Ken jong gammang la, kum khat behseh lou ahi. Kalung ahel in, kapu kapate, ipu ipa ten, thinglhang gam, kajou gam, ka thinglhang gam ti. Hiche hi hai mo ti, kamu chu. Gamla, situi, joutui ahung lou hai. Hiche chu, hukeh khat a kadou uvin. Kakitha louvin, kakihou louvin, kadou louvin. Nini cha ahivangin, jou gam ipi ham. Ka thinglhang gam ipi ham ti kamu, Pathen kathangvah e. Ibonchauva uva, tunia hatah a decision la. Houin tah a ikai diu toh kilhon, lhon la nampi dinga jong lunggel thah inei diu. Itha u, inei le gou jouse pat uva, nampi na itoh diu. Ikihuh diu, igam leiset u, thinglhang gam u, ipu ipa eidalhah diu. Ihuh diu le ti jong hi. Tunin, hiche houin thengtho toh lhon in, nampi, ka nampi chanpi ho jouse kati in. Tun, Kuki Inpi Saikul gamkai toh, Kuki Women Union Saikul gamkai minin keihon jong tuni houin thah kisa hi kalem uvin, kakipanau vetsahna in thilpeh neokhat kanei nom uvin, tun treasurer pa man lang, kin chu, mu anu, nani neo anu. Hi, bu lamkai ho khat in la. Keiho phat, hiche chu hisah tauvin, nachung cheh uva kipa thu kasei vel in. Khut beng u te, pa ne jingin, Kuki Inpi, Moro Chala, chunga kigam ahin, tua jong hin, diphu tah tah na, kium lai tai, thu le la ja chu kija jingin. Ahi, amaho lam kinga, amaho vaisah sa hi tu ma hitai. Ban chu, theisao tah tah kating. Okay. Hichu kong kino ba kidan ahi tan ahivang. Kum hi tua hi kikan vai le sun bu ni hi kidan ahi kidei jong le. Phat chom khat nahon pe kit nalai, ti um nalai le kilom in na. CSO. Kipa umin tuni, lai Tingkhonphai houin, kipa umin tuni, lai Tingkhonphai houin, lutna hung kal song jouse, nabon uvin Pakai minin, ave, kei kan limin, chuteng le, kei hi le lai tai uva, lamkai kahi, lamkai kati chu, President ma chu kahi poi, Vice President kahin, President pa hi hung thei tapon toh khoh jin, ipi jong le, nangho, Aum khamkham na nache diu ahi tin, in vailhah uvin tia chu, keiho jong mi ni mi thum kahung uvin, lai hung kisahna hi, keiho jong kichai phat na tuni houin theng hondohna program card hung ti chun keiho jong chu, card jong chu, dan hi tung bep chun kamu jeh chun keiho chu kana kimasa pouvin jongle, chu khamkham a Tingkonphai houin Pathen sona ahi, kakalson diu ahi tia chu, loite ho khat le ni toh kahung khom in, keiho jong thil neo khat peh nom kanei uvin ti chun, kaloi ho chun choi uvin lang lang. Ole, receipt chu la thil napeh nom tan. Kipa umin, area sunga hi, hung jing lai, khat hung choi hung jing lai thu, asei ti le. Houin hi, area, lai Tuensang area hi, kho sagi kahiuvin, houin thah hung kisah la ho hin, Tingkonphai hi Pathen lungset jal in Tingkonphai houin hi, houin jou masa loi hung hiuvin, aban ban a jong houin thenso ding tampi um nalai in, asa chai lou lai umin, ipi jongle, tunia chulai Tingkonphai a hi, keiho dinga hi, ahung nau hi, amasapen hung hin tin, ipi jongle, chulai gift neo khat chu hi, neocha jongle, houbung mipite in lentah a neisanpeh diu, kipah tah a neisanpeh diu ti hi, Taiholnga kona sei diu sasa, chomkhat hung ho, kipa kan sei na chu, chan chu tan ti, kipa me. Khut na beng kit u tin. Avel le khut beng kit u te, ha beng kit u te. Taiwa Tuensang Area Youth Welfare Association lamkai ho hi afel thei mama jeng uvin. Chujongle amaho youth lamkai hina hin, amaho nanpo sunga hin, kipa um tah in service mua khat ani jong ahung umin, phat dang sangin kikhel a let ahung umin le. Hiche amaho part khat jong ajaove, amaho panlahna khat jong ajaove ti acknowledge kabol nom in, hijeh in amaho chunga kipa thu isei jin. Tuhin, achaina lam chu hitan, houlimna hi sot lou ding khat seh seh vang aumin, hiche hung kisai le, phat jong hi hung chai thei ding uvin ahitan. Phat chu themkhat um nalai jeh chun ken jong houlimna ho hi abana lhan lai ding ham ti kagel in ahin, alou thei lou khat vang hi ina ngai ding in tin, Pu Reverend T.H. Touthang ama in phat chomkhat la nom in, ama abel in stage lama kahin kou kit in. Kipa thu chomcha kasei nom e, Tingkon houbung hi nahon het lou, het lou jong kahe. 2018 chun gampi hi tour kahung bol e. Chulai hi jan khat kageh in, chulai teng kisah lang hun church office a mi piang aum in, chuchun kageh in. Houin hi nilhah na kipai in, mi an hi hai tin ni tam ka pon asi di de. Houin neocha hi. Ka chun chulanga, chichung langa ho, na jong ka fly le ni. Haosa te na ka chin taona ka mang in. Ka lungthim a hin, Tingkon houin hi, gamgi number 18 ka pu lai a, houin tabang chu ka gel in. Lhahsam dan le, hiam, ahoimo dan ti tang, angaimo lam vang le ti la. I chau dan chu ka ngai, houin kisa jou lou e. I chan gei chu, gei chau ta, kho le houbung chu anong ka mu e. 2018 ahi in, ahile 2019 hin gamgi number 8 pastor in kahung e. 2000 in KBC General Finance Secretary in kahung e. Hiche phat hin kei jong ka lungthim a ka gel a, houbung ho alhasam jouse hi, kithopi theina ding dangka 1,50,000 a koi te ti hi Finance and Property Committee a ka podoh in, Assembly a hung kipass. Amasapen a houbung 10 tabang in kibol in. Aban a kum kit a chun 15 kiheng in ahile. Hiti chun hung kichih in, Pathen jal in, achang kha jong, achang lou jong um inte. Covid toh hung hile, ipi toh hung hile, hiche policy chang lou lou jong um in. Ka pudoh dan chu Pathen jal in ka loi hon ei noppi uve. Central Church ho hi sanction tamtah tah i bol uve. Ahivang local church ho hi i don pouve. Hichu ahithei a le, i houbung a lhasam ho hi i thopi u ngai. Ti hin kana bol in. Petition hin sat jouse chu first come first serve ti tabang a chu kana bol u ahi. Vangphat umtah in Tingkon houbung jong hi ahung pang kha. Tua ka tung pa ho lou hi office a hung lhai diu vin. Injo a sei Pastor Henzel in chu a chu hung hi ding ka tahsan. Amaho jong hin kino a challenge ahung uva chu, hitai tai, keiho ka kisah jeng numei jong chung langa pang jeng ahitai ti ho chu sei. Tua hi, akana akana kibol uva le, gona khatna, nisa, angsatna le, thil jouse kem jou ve tai. Ati uva, asei uva ahile, cha chu. Amaho ahi, phat sot lou pa, a case a chu lakh 1 sang 10 a chu, bijeng ahi. Hitabang chu nang kibol le, lamkai ho kapahcha mama jeng in. Injo a pastor pan asei bang chun kalungthim a kageldoh khat aum in. Reverend pu in finance kapoh lai, kum ni finance kapoh ahile. Houin ha bol a, houin sah ha toh kithopi vangin ei credit kichang thei pouvin. Pastor ho chan ahi. Ahile, na in kum 4 sung hin Vietnam Central Church ten latrine khat asa u. Hichu kathingsol peh me. Kei jong kum 4 kapoh in, Kangpokpi Central Church hon urinal set khat abol in, chu kathingsol in. Adang chu kamin um lou. Ahivanga Pathen jal in, loi le gol ho, officer ho, Finance and Property Committee ho in, houbung a ding gelkhohna agenda khat ana kipoh a finance hiche chu ana kikoi ahile, relief fund tabang a chu houbung a kithopina ding ta lakh 1 le sang 50 chu fund ana kikoi ahile, hiche pa chu ahung kichen ahile, tuni hin hiche nei le hiche chu ahipoi, donation jouse chu imu. Ijat soh kei ta report na dungjui. 2030 lutna houin isah uva. Tuni a, koiman eikou lou chu, houin 20 val sahna ding kithopina kiphaldoh a, houin lutna hi koiman eihet pha talou chu. Tuna, Tingkon houbung te, finance kana poh lai a, lakh 1 le sang 10 a, kei sum ahilou vanga chu, kei chu a, mopohna dungjuia chu kibol a, nin mu pha uva le kakipah behseh e. Nangho chunga kipa thu kahin sei. Chuteng le, houin sini le, ya tuni a, pakka building a mong mong a, isah doh pau hi. Lamkai ho kapahcha mong mong in. Houbung hon vang chun napahcha, napahcha lou kahepoi. Kagel a ahile, thil nom hi ding katahsan behseh. 2018 ahin tol kahung chu, houin sini te khat nai kai. Plaster jong lou, tol akeh phit lou a khat ahi chu. Ahile, tuni a, hai, kakeicha hiche building kisah a, Pathen ihoukhom thei ding kagel a ahile, kakipah mama jeng in, lamkai ho chunga kipa thu kahin sei. Tuni a, gift ahilouleh, convention het jingna thilpeh nanpeh ho jong kagel a ahile, Tingkon houbung vang hin thil hi dihtah in kitup tah in abol uve. Finance a lutna hen lang, apotna hen lang, phatah in maintain nabol uve ti kamu na ahile, lamkai ho jal in Pa Pathen kitah. Pathen leng naitoh nau kitah na chu. Kitah tah a naitoh a kijou e. Tuni in nathilbol u, mangthai ahilouleh, akisumang, akisumil um behseh lou kamu. Hichun lamkai ho chunga nasatah in kipa thu kahin sei. Kahet khel lou ahile, lamkai ho hi office ni nong pha ho chu ahi. Hitabang chun, injo a, aum talou pa isei u chu jao mai thei. Kagel a ahile, kalungthim a kapuna in, imacha kibol thei poi. Tuchung jong, Salem Central Church a kipu kit in ahile, ipi ham, fan ho, light ho, gam kihou na chu kei jong kahung pun chini chun, Gampi kihouna chu niti tin akisei ati. Deacon board a kapudoh kit uva le, ka deacon chan khompi ho jouse hi jong, nasatah in amaho lungthim a chu pohnatna ahin nei uvin, eiho in, min fan jong chu alim tan tin, light jong chu alim tan tin, tami jong le case in sang 10 pe taute ti chu kahung kilol la kit uve. Chujong chu kahung pang kit uve. Kagel a ahile, Tengkon houbung a hin, Pathen jal in nahon jong nei geldoh uvin, houbung toh kapohna jong nahin geldoh uvin ahile, kakipana chu kasei nom e. Hichun houbung jong lamkai masang a sei bangin, Pathen phattheiboh intin, tua a pat na hi, gamgi a jong hatpen nahi jing uva, thilpeh lam a jong hatpen nahi uva, gamgi kikhopna ho, taokhomna ho jong hatpen nahi uva, houbung jong lhasam uva Pathen in phatthei naboh uva, nahin pui uva, khulhing venglhing ahung soh na ding chu, chulai mun a kitaona uva kihung ding ahi ti kasei nom e. Jingkah taona hen lang, ahilouleh, kaikhom ho jong le, thase lou beh a, Pathen angsunga ipan jing uva ahile, tua sanga, mihem jong tam intin, mihem pung intin, Pathen phatthei iboh ding ahi. Hin geldohna chu uva, kakipah e ti chu kasei lou ahile, kalung nom lou uva nam dia chu na. Kahung ding ahin, phat kahin kithum in, kakipah lheh jeng in Pathen in, houbung phatthei boh jing tahen. Kipa um lheh jengin Pu Reverend T.S. Touthang, hiche houin building construction a hin nangma contribution alen mama jengin ti mipi hetthei in aumin, nang le na insung mite jouse Pathen aboh tahen. Tuin program ban a chalu tin committee hon phat la be nung le kilom in mo phat na pe kit u hite. Phat ti ta. Phat vang chu themkhat nalai a, la mong vai la thei. Khat ahi e, hilua gamgi lamkai ho chu, Men Society chu, hung lou talou in, hung a le lungset tah in ama le hung pang in, Men Society. Hello. China pen pa vang chu hung them mong mong tauve. Anom nai sei ve lang. Ipi le amaho jouse jal a hitabang program te man thei u ahi jeh in, amaho in tunia hi ateitei dan ma phat chu man thei ding u, right khat vang chu nei u ahi ti jong chu nahetpi diu hin tin. Tuin, nunam ho in phat kaman nom ve tiuvin. Nunam ho iti dam, iti kakou dam kathei hi, hitia chung seisau hin na. Khosung in ngai ko, khosung a kona king nei doh ho, ti dan tin. Amaho jong phat la nom uvin, amaho phat chu napeu tin. Makan jong chu le microphone FM ni kan la uvin, hiche Tingkon hung ni kan la na sa anam chu na sei jong le. Keiho insung mi la ho geldoh ding ahi, nei geldoh lou ding tu. Jing hapta le, kali hung nan ta lou lou va le, visit ko hung kit ding. Kipa um he jingin, hiche hi keiho in jong ka ngaisah lou mama jing khat chu hi. Kaikhomna la kasah lou jong, hiche um lou ji chu hi. Tua pat a kin jong la kan sah pan ding te. FM kichoi a le lou ja chu min na. Nang lunggel them lheh jing uvin, koi in idea na pe u ham, na ching thei lheh jing uvin, na king nei na ho, na lun na te ho, vangpha soh kei diu ka tahsan in. Bela kipa thu kan sei kit hen lang, program hi achaina lang na man u tauvin. Tuchan geiya, thanom tah le, lunglut tah le, pontho tah a, pastor ho ahin, malanga tu ho ahin, chule mipi ho ahin, thanom tah a, tu phat chan geiya, pan ila jiuvin, nangho jouse chunga kipa thu kan sei jin. Tuin phat achaina lam ana man u tauhitin, thuphon phat hung hi ding ahitan, Pu Thenjam Hopsom Deacon aman phat ana kilah ding ahin. Ama ahung jing lai, ama ahung kigot jing lai jin, phat lhana la, ei lamkai pi ding uva, BYD ho jong, gotsa nom ta dingin, tina le hetsahna kan nei kit e. Tuin, Pu Thenjam Hopsom Deacon. Kipa me, kipa me, phat te ho, apatna patna, lamkai ho, Pa Pathen, Pa ho, sela, chei sa chei uvin, tabang phat ha, mu chu, ho jouse chunga kipa thu seiyin, Pathen thangvah e. Tun, ipi jong le. Tunia, jing le vei a kan sopi le nao, chule houbung mipite, lampi langa ka hepu, chule khosah langa haosa upa, hou lamkai ho. Tuni houbung mipin kan gel u. Changkum a ka lut ding chu lungmong kasa u. Hijeh chun, Lal he okin, hijongle, an pum khat beh sem u te, ti houbung mipite kan sa te. Tu hi, phat un chai lam le, an pum kan sem u, kan sopi le nao, houbung mipi, haosa upa, ibonchauva, ni ne khom uva, an na lou, ila, ile, ila, kam khat khat chai uva, ne khom uva, ila, ila, hung kan houbung mipi ho hi, haosa upa ho hi, hou lamkai, hichu kan sei. Hi jong, an ne soh kei diu. Eiho got toh, hung kan soh an ka kan. Imeo hi, ne lal diu hinam ta. Hijeh chun, tha nia ne uva. Oi, pha se na ne uva, ina la ko diu hi, kan sei. Hijeh chun, ima kan ko lo su ta te. Kipa uve, thungai, thula, thungai nung pen. Ngai na kong so kong ti chu ahi. Pu Thenjam Hopsom Deacon ama chunga kipa thu isei uvin. Tuin la lamkai ho langa, hung dingdoh pi uvin lang. Houbung la number 28, Pakai phattheina tia. Ana sa mong uvin, si sa chai chai ti ung le. Tuni phat jouse kum kha le. Ani la taona, Pastor Thongchungleng Dophani, Pastor Central Church, Monu Bazar ama in, taona in nei pi ding ahi. Taona nei u te. Ka kipah uve Pakai. Nachate nei lungset uve ti kahe. Nangma kahin thangvah u ahi. Kum li kum nga masanga pat in hiche natoh hi damna neipi, tuni nikho chai thei in kahung tauve. Hiche sunga hin, houbung sung hihen lang, khosung veng sung hijong le Pakai, ana mu ding kasa ho, kasopite ho jong kagel toh kit in, insung mite ho ahin, lungmonna natia Pathen in katao kit in. Tuni nikho hin Pakai Pathen, nathilbol te ho hi kamit tah ding kamu in, akidang behseh ding ahi. Hepa, kakin ho, ijakai jouse kahin sei uva. Chujongle boina imacha umlou hila, phat le phat a neichesah jal jeh uva, na anga kipa thu kahin sei uva. Houbung mite ho jong hitia chu, ahung kalsong ho jouse ahin, houbung mite ho jouse a dinga, neh le don kipana jal a ahin um ho kahin het u ahi. Ijakai jouse hi na anga kahin puidoh uva, phatthei neichan uvin lang, mabana jong nagam khat cheh neiumpi nalai uvin tia tu kahung kilhadoh kit uva, napanpina ngaicha, chujongle neiphatthei bohna te ho kipa thusei a, eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa min